Bɛ ŋma shim yo bahi bɛ maŋ zuɣu, bɛ mi ni zo m-pihi yabiyab ka di wum ba. Yiŋ ni ko pili a a mi a mi nyɛ din niŋ ŋɔ maa. Yawa! Ŋun damya na. Di damya, di damya. N je da karim ni, amaa n gba bi na kpɛri puuni. N kpɛri puuni ni yaa ni nimmohi. Di di nyɛla a banim saha lan di bɔŋɔ. Binshɛɣu kam din kumdi ka n niŋdi kɔɣa ka bihi ŋɔ, n ŋɔ ti di pun nya di kpaashee. Gumana 3 and 4. Zom zina, nyama zina yɛla to ti zomya zina. Zina bi deera, ti zomya zina. Zina bi wumda, ti zomya zina. Zom zina 1 and 2. Zaŋ ti ma ka n wum. Nyin ti ka m yili ŋɔ ni paɣa maa ka booni kaha kaha maa kaman yuli m-bala. A nya m piba, a zuɣu a ka nya yuŋa ni a ti zaŋ ti binshɛɣu kama zaa n-saɣinda. Ina yɛn bɔrila budawa shi. Why no? N si ti m-bala n kam ni n sani. Zom zina 1 and 2. A bihi yɛn zaŋdi bindirigu du hal ni n kuli di bindirigu maa gba ni a pirigili dɛdɛ ti di. Amaa zuŋɔ dabisa n ku foolimi zaŋ pa, n ku foolimi. A jɛrim maa ka a zaŋ duɣ o ka di ŋun di nimdi puuni. Man ŋun ku pubi o nini na ti bɔbili yi daŋ o ti tuugi o m-baŋ yi ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Din nyɛ ti. O ni diri daa yɛtɔɣa shɛli maa, bɛ bɔri mi ni man lihi man pili la ma ŋun zaŋ ka kiraŋ kiri nyɛla ŋɔ. M ba nya o o o m mi a nya a be tin shɛli m mi a be tin shɛli puuni Naawuni ni o mi a ti Naawuni bɔhi ma ka o nya yaa ŋun ka ŋun. Zom zina 1 and 2. Ah, na ka zaŋ ti ti ma. Bala pia. Ah, bala pa paɣa na zaɣadi. Tini bala tɛdu eh na zaɣadi ma. Ti nyɛ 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 ta ka diri ta ti kpaŋ ŋara la ka o so o ku tooi so mani. O so. Man so a n tabi zina mini o daŋ zaa biɛni. Dawuda ŋun paɣaya guna ŋɔ. Dawuda a guna maa dila ka a din guni maa. Sa yɛ chɛma. Zom zina 1 and 2. labisigu maa eh yaa mali ka na chichi ŋɔ wandi a nyɛ problem ka ba understand a baŋ la bo a niŋda fine ŋuna ka a niŋda ka niŋda steady ka ka kuli tira movement eh ba nyɛ sima bo a ʒiya ka a kpee bini ku tooi dɔni ka rasta wei n bala a baŋ bo a nyɛ tab nyuri kam ŋun zaa di pala kama irin wula niriba binyɛra ka ninvuɣu yɔli n nyɛ o bee binshɛɣu so ni ni ŋɔ maa n kpuɣiri niriba binyɛra ka bi yaa zaŋ yɛri zaa n niŋdi one side a bi bilivira a mi chɛ lala la an diɛmdi tuhila sapuri nyini baka hey general a yɛn so nyini dari maa tiba dari maa tiba an diɛmdi dari maa tiba shɛje yɛn ni bi yɛri yɛltɔɣa malila karimbaani n zaɣ kuri ŋɔ a mali yaa ŋɔ a ku chɛn buŋji ka ʒɛmi nyini ne san ripitila an diɛmda maa ŋɔni an gu pam yi e ina maa yi zaaha yi zaaha n bɔri ni yɛla ka yi niŋ steady a baŋ la bo sweet ti ma la ta small boys maa yaa chɛn ka n so bi pɔn pun naawuni zuɣu ina maa in bi niŋ steady ka pin naawuni subu ka bo liɣiri ka ʒɛni ka sorry. Yɛla, bɛ wula ka a nya ama? No, ni ku nya shɛm bala. A nya yini maa m bɔri ni n yɛli ya, ya taba maa yi nyuri maa ya, ŋumiya. Ka nya ti nya jiŋ ŋɔ shɛŋa, ya zo ka jiŋ maa saya maa ka puhira ka ti zaa suhimi Naawuni. A baŋ o biɛhigu ni lɛbigimi ti sokam, ka ŋɔ ka ti zaa m-be a ti kpi. So yi din yɛri yɛri kankam ba yi ni diri fila shɛŋa yi din ki gba zaa bɔri ni, Hey, bi kura lɛvi ka ti niŋdi maa o. Ɛhɛn, doo ni doo nyuri taba, bindirigu kɔŋko dibu kɔŋko gba yuzimi hal so m-barigi ka chɛ li. So ka yi din wula, weesis n-nyɛli, amaa o bee bi bili fara. Sokam niŋ o nuu ti ba di chani ti kɔɣi ti binshɛɣu, a ni kɔɣi ti binshɛɣu a ni nya problem. A ti zabi kpee nyaami ka a ku tooi mi o labisi. Hada, n niŋ li mi hada. Yɛri yɛri tahi ni n kpirimi maa, ashe pumpɔŋɔ ka n neera. Shɛba mi ni m bela Illumina, ashe n duma ka n jɛmda. A yi bɔri ma di beni duu nyaaŋa, pahimi n dundoli ka n yooga. To, maa mi saha ŋɔ maa yɛla maa ni kana ti doli shɛm maa din di niŋya pam. Naawuni zuɣu Ni kama wula ka kala di chɛ ka ni maa di chɛ. A daa yɛlimi ya ka n yɛla yaa taakim a baŋ la yaɣa maa maani. Aya tuma maa ni tumdi shɛm maa maa mi nim zaŋ li mi wuhi ti o. Inshallah. To a mi bi lan tumda. Hɛn to a mi lihi tuuli maa ni daa be shɛm maa Naawuni zuɣu saha ŋɔ maa ŋun nya din niŋ yaa mi pam o Naawuni zuɣu. Maa mi a ni daa yɛli ka n yɛla dimbala maa dimbala maa n daa lihimi kaman ni nyɛ polis maa a baŋ a ti pun naari shɛba maa hɛn ti pun soli tiri ba mi a nyɛ nimaa m-bɔŋɔ so di niŋmi ka bɛ tahi kpeen palli na wai so bɛ ni kpe o na ka di lan kana ti niŋ politics time maa kai ni daa lihiri li shɛm maa m bi nyɛli lala Naawuni di niŋ tɔɔ pam Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa o billahi so pumpɔŋɔ toli maa di niŋma taai binyɛra maa bi lahi kpɛri na bɛd zo maa yɛli maa ni ŋɔ polo maa maa mi nimaani ka tira pun doli o ka ti ka ti ni to pumpɔŋɔ yɛli ni o zaŋ li doli so kaman dabisa ŋɔ din Yɛri ŋmana kaman iri pumpɔŋɔ jis baɣibaɣimi iri n-yihiri ba ka bɛ sɛchiri bɔri ti shee. Na paɣa yi kɔna sɔŋɔ man daa ku kpuɣila iri kpalaŋ Texas ŋɔ nɔ di kpalaŋa a na maŋ maŋ zuɣu ka iri man ti nya ka shɛtanim maa yi man Naawuni zuɣu ka m mini ba shɛhira n-nyɛ ti ni daa wum tab kɔna shɛm ka n daa zo m-barigi ka chɛ ba yi waa a nya bini ŋɔ ni hoo ka din ka tinim mali m-bɔri liɣiri ka ban zaŋ jɔlɔs ni bɛ zaŋ tana di Kada maa di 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 nyɛla ʒiri ka ŋmara na Bɛ kuli niŋ bɛ dini ka chɛ Naawuni mini Di daa pa kuli 7 minutes past 8 ka o daa ŋmɛ ba kɔna maa ni bɛ daa naan gbaai. Bɛ daa naan gbaai o. Dimu ku kana la. Ti yuuni ni pam. Ti yi nyahi yuui kpali kom ni ni bɛ gbahi bɛ gbahi li Din ka Dagbaŋ yɛli ni shuu maa dira yuɣu gbaŋ n kpɛm. Abba! Din kama n yɛra bee gbaai bi gbaai n baye n gbaai daa yira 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 bee gbaai ti bi gbaai n gbaai ka hin kpɛra Bin ku nyɛ shɛm bala. N gbaai ti bi zaa n gbaai ta para cha ka gbaai vi bi kulo n gbaai jɛn jɛn jɛn. kpamdi maa ti. Viɛla. Yaa ŋɔ. Nyɛma maa nyɛ tini ni ʒiya ŋɔ maa yaa. Naawuni ku nam ti lala. Nam ni bɔri ni ni di soli zuɣu di ni kuli nyɛla nam nam kam bɔrimi ni saha ka chɛ ni di ʒiya ŋɔ yɛn gbara zuɣu ka di yɛn ʒiya. Abba! Abba! Wai! A yɛn gbara zuɣu ka di yɛn Yi maraba. Yi maraba. Aje mi ʒini. Aba ʒini ka n ʒini kpɛ maa. Nasiba. Na. Wa. Na. Oi, agora. Na. Na. Ti zuɣu. Na. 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 A pa ti zuɣu. A pa ti zuɣu. Na. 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 Ami. Oi. Naawuni tum wannan tuma. Inshallah. Man Naawuni mi ni tum wannan tuma maa. Soli taŋ o di zay la. Din nyɛ ban tuma maa. O nyɛ din tu kamata. Lala nyɛla to man Naawuni ni tum wannan tuma maa. Yɛlimaŋli Naawuni pini ŋuna so ku tooi fali. Ni yɛla ya Naawuni pini ŋuna so ku tooi fali maa. Duma Naawuni mi yɛn ti o dabili pini o yuunimi ti nya ka pini maa sii suŋ ka o zaŋli ti o. Di zuɣu o yulimi ka di simsa. To din kpalim di puuni ka n yɛn yɛla tuma n kpalim. Tuma maa mi yɛlimaŋli ya ŋɔ di galisiya. Di mi ni galisi maa a ku tooi niŋ sokam yubu n tooi. Hal a ku mali bihi a dundɔŋ ni ka bɛ zaa yubu ka a ni tooi niŋ n-ti ba. To dinzuɣu n ni mali saɣisigu shɛli tira nyɛla kpaŋ maa maŋa ka a yina tum tuun maŋa din yɛn ti chɛ ka a kali ka a yuli din ku tooi barigi Dagbaŋ. Domin bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Hal a yi kul kpe luɣ shɛli polo, binyɛr shɛŋa beni ka a yɛn yuli li, ka nyɛ maŋmaŋ kul yuli li ka mi n-ŋɔ di tu kamaata ni kpe bee n-ŋɔ di tu kamaata ni kpe bee. Nyɛ maŋmaŋa lala tuma bee lala yaa ka bɛ zaŋ ti a maa. Doli ka yɛla yaa tumbu tuma ka ti ka tuma maa ni bee ka ti lahi kani ka a yuli ku barigi. Yɛtɔɣ muni ka n zaŋ ti a maa. Tamale di mila gbubbu. Ni yɛli mila gbubbu maa, hali gomnanti maa maŋmaŋa ni tooi wuhi a ni a niŋ binshɛɣu a mali ninkura. Tinim ban nyɛ a banim ŋɔ ka ti mali zonima ban nyɛ ninkura maa. Ka a yi gomnanti ni puhi ma tuun shɛli ŋɔ chaŋ m mali m banim ŋɔ shaawara nya n kani bani n-dɔɣi ma, to dinzuɣu man pa so di tu ka n tum bee bi tu n ni lahi baŋ ni yɛn yɛli gomnanti shɛm ka lala bini maa ka di bi niŋ. Dinnim maa zaa di tuya ka a che ka a ʒiya tam shɛli kam ka di be a hankali puuni. Lala yi beni, a yɛn tumla tuma ŋɔ hal ti yiɣisi ka a mini so ka taali ni taba. Hal a yi tum din tuhi ka so ŋun nya ka di bi tuhi, o yi bɔri ŋun dum zuɣusaa shee na, o ku tooi niŋ a binshɛɣu. Domin yɛlimaŋli tuma ka a tum maa, din tuhi mi ka a niŋ maa. Kaman a ba ni yɛli maa. Di saha bɛ kul lihimi ka bɛ niŋ paɣa, ka a ni tooi ʒi lala ʒili maa, ka bɛ gbaai ʒila maa. Ti mi zɔrila saɣira bia maa. Ti bɔrila ti zaa bia. Di zuɣu a tumdi li mi tam kalinli zuɣu bɛ ni bɔri ni a tum shɛm. A gbaaya, a bi chɛ ka birikɔɣinsi be a tuma puuni ni a biɛhigu puuni. Tummi li aadalichi a ni yɛli ŋɔ ka kpaŋ a maŋ pam ni bɛ ni puhi a shɛli. Ti suhupiɛlli pam. Naa deei suhigu. A ʒi ni a ʒiya zaasa yinim dɔɣi ma. To yi mi ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti ma ŋɔ maa di niŋ ma nyaɣisim pam domini a yi kana ti lihi ti daŋ zaasa puuni ni n yaan shɛba n yab dab shɛba ban pun garigari n tiɛha n bi yiɣisina ka yi yɛli ma ni bɛ so daa mini di takahi daŋ maa puuni. To di zuɣu di bi tu ka n gba yiɣisina n-ti yɛn ti takahi ka di nyɛla mani ŋɔ kɔbili ni yɛn tahi li na bee ka bɛ ti yɛn tun ya bee n-tiri ya ka di nyɛla mani ŋɔ sani ka di yɛn yina. Domi yi ni yɛri shɛm ŋɔ di wuhirimi ni n yi bi tum n tuma viɛnyɛla doole bɛn tuma n-tum tabili ya. Lala n-nyɛ li. To di zuɣu yi ni yɛli shɛm maa zaasa n wumiya di wuhirimi ni n kpaŋsim n tuma maa n yi di be yɛn tum ni yina ti tum. M mi yi di bi mi m baŋya ni yina ti tum din yɛn chɛ ka yinim gba zaa bɛ sa ti ku tiriya nubihi di zuɣu m paɣiya Naawuni deei suhigu. Pɔhim pumpɔŋɔ pɔhim pɔhim saha dee ʒɛmani ni ka ti be ŋɔ maa. N bi tɛha ni n ku mi ni n wum lahabali maa don man na sɔhi maa ni sa paana wumsi ka yɛn yɛn shee biɛɣu ŋɔ ni ka n kpɛna ti puhiya ka zaŋ zuɣusuŋ maa yɛtɔɣa maa yɛli ya abba n ku mi n ku mi ni n wum li di zuɣu amii. Ka tuma maa bɛ wula? Tuma chaŋ viɛnyɛla bɛ? Yɛlimaŋli alaafee ka n bola maa. Ee, n yɛn bɔhimi yaa yi tuma ŋɔ maa puuni kuli n nya. Mani nyɛ task force maa ko. Saa chairman n bala bɛ o chairman. Bɔ fana. Ka n ŋɔ yaa chairman. Eh, bɛ ni pii ti yɔŋɔ jisi pali so maa ami o. Eh, zaawuni o ka n do so kuli zaŋ a foto wuhi ma ka n yi di pa shɛli zaŋ chaŋ biɛɣu ni zaŋ nachimba maa kana ka ti ti puhi. Ka bɛ zaŋ foto wuhi a. Mani ŋɔ mani ŋɔ mani shiri ku nya ŋɔ. A nya ma mani baa. O di viɛli pam na n baŋ shɛm maa. Ee yi tuma maa wula ka yi lee tumdi li? Domi n ni boli a ŋɔ maa na yɛtɔɣa shɛli n-chɛ ka m boli a maa na. Tuma maa yi tumdi li ŋɔ maa adalichi ka di puuni. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Chief, Naawuni din suhigu, adalichi beni. Adalichi beni, to chaŋ kana. Adalichi ni be di puuni maa, ee, asiba maa n kpɛla yɛloyɛlo. Ni kpɛli ka nyɛ ŋun ku bɔŋɔ, nyini ŋɔ nyini n-taɣi ti. A ni taɣi ti daa maa ni, overloading di nyɛli. Ka gbaai diriba maa n-yi kpaŋa. M bi mi yi ni tɔɣisi shɛm, ŋuma ŋuma n-di ku nyɛli ka o ti ti a liɣiri ka a deei li ŋ-ŋmuri ni su. N yaa ba chief, o di yɛli ma mi ni m pahi n suɣili ni o yɛn balim ma ka n di yɛl o yɛltɔɣa maa yi o kpiɔŋ. N ni bi deei binshɛɣu. A di bi deei binshɛɣu. Ŋun nyɛ maa di deei binshɛɣu. Wula. Niriba ala ka a ʒi maa. Zuŋɔ niŋ alahiri maa wula. Ti bɛ niri kpuɣiri niriba ayɔbu yɔbu. Wula ka a yɛn kpuɣi niriba ayɔbu? Nyama n daa yi n-ti anahi n nu. A pahila ayɔbu wula? Eh? Shiɛmba, shiɛmba, shiɛmba. Nyama, shiɛmiya. Zaa shiɛma, zaa shiɛma. M bɛ m pa, zaa shiɛmiya, shiɛmiya. Yɛn shiɛma, shiɛmiya. Shiɛmiya, shiɛmiya. Nyama m pira, yɛn shiɛ, shiɛmiya zaa shiɛma wula? Shiɛmiya. Shiɛna, no, shiɛna, shiɛna. Yi mali ti pa wumli paa. Ka sa ka yi mali ti pa wula ka ti yɛliya? Ti bi yɛliya ni yi di kuhiri niriba ayɔbiyɔb maa, yi tibili n-kpɛma yo. Yi tibili n-kpɛma. Eh? Yɛn zaŋ mi chaŋ office. Yɛn zaŋ mi chaŋ office. N niŋ suɣulo wula? Wula suɣulo? A ni ʒi overload maa shɛm maa, lala ka ti yɛn yɛli kpɛma. Eh? Ka pa laya ka wula ka a kpuɣira? No, kpɛma, kpɛm ka chaŋ office, kpɛma, kpɛm ka chaŋ office. Zalima din chaŋ, kpɛma. A ni yɛli eh, m bi bɔri ni n nahi ma, a mi bo. Eh, ni zaŋ a chaŋ office, a ni yɛn yo laɣ shɛli ka laɣ bili. A mi bo. Dinzuɣu a ni niŋ nambɔɣu shɛm maa di muɣisi ma pam, a mi a. So ku nyɛ m puli ti ma. Nyam binshɛɣu na. Ala m-bala. 5 cedi. Ni yɛn zaŋ di zaa chaŋ ɔfisi a ku yom gari 5 cedi. Ama chɛ ka ŋɔ maa niŋ a piligu na. Di lan ku over maa o mi bo. A last m-bala di lan ku over. Ka nyɛ ni deeri ma. Ka wo balima di tumi ni a deei liɣiri dimbɔŋɔ balima be di puuni domi tuma ka bɛ yɛn ni a tum lala tuma ŋɔ maa ka di sɔɣisi tiŋgbani maa ka a ti deei lala liɣiri domi bɛ balima a zuɣu o balima ka ti a liɣiri ka a deei so bɛ o to a nyɛ man disi ni kana ŋɔ maa n kamina ni n ti mali lala yɛltɔɣa shɛŋa zaa yɛn tum ni o maa n zali di zaa shee n bɛn chɛ ni n ti niri kam ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka lala bini ka di niŋda domi tuma zuɣu ka bi pii mani ni n kana ti tum n mi ni kana ŋɔ maa Naawuni gaafara shee ka n tum tuma maa di tu ni n tum shɛli ni tumli din bi tu ni n tum shɛli n ku tumli domi tiŋgbani ŋɔ maa di zuɣu ka n yɛn zabi n zami ti tiŋgbani ŋɔ biɛri suŋ zuɣu. Chief Naawuni diɣisili ka laɣ shɛli n di nyɛli gba five cedi konko. Ka five shiri maa zom a duma Naawuni zuɣu a yi kuli bi deeli boli yɛn a bi diri liɣiri din gari five shiri goli yi kpi a la ka a deera bɛ a ni deeli maa goli yi kpi bɛ subtract li mi a liɣiri ni n yɛrila a yɔri ni bɛ n yɔ a mi pahi di zuɣu ka a deei n di bɛ ka lala a bi deeri goli kpiya to dini n biɛri ka Ghana tingbani ka di labiri nyaangi ŋɔ maa di pala yɛltɔɣa shɛli to di zuɣu yɛn yɛli a mi zuŋɔ dabisili ŋɔ yaa ni ni kana ŋɔ din nim zaasa mani n ku saɣi ni tuhili a gbahaya bɛ o to di zuɣu binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa chɛ ka di niŋ a piligu ni a bahigu zualinsi ka yi diri tingbani maa ka na bilchinim ka yi diri amaana ŋɔ maa you are eating amaana zualinsi plus haram a yi nyɛla so ka o yi puli ka di nyɛla ka shɛli haramu puli ka o yi ŋɔ maa ka binshɛɣu o di binyɛri shɛŋa niŋ di puuni maa di bahalisi dini n chɛ ka puli maa ka di kpulim n du ŋɔ maa a yi kpi a yɛn pirimi bee a bi mi laa bee a tahi ni laɣa bɔɣa dima hali a puhi jiŋli di bee n di takusi takusi a kulisila paɣa bia ŋuni ka a ti pini ka bi tiri a takusi bia a bi mi takusi gbunni wula ka yi zaŋ zipilisi n pa yi zuɣuri ni kamani kurigu linsi n za pala maa zuɣu ka ku niŋ adalichi ka diri tingbani ŋɔ maa ni zualinsi ni amaana tingbani ŋɔ maa puuni bilchinim maa ka yi zuri maa di bi niŋ to di zuɣu ni mali yɛltɔɣa shɛli tira yaa ni kamani a yɛn sɔŋ ya mi ka ti tum tuma maa din tu ni ti tum shɛm di zuɣu ni ku kana ŋɔ maa yɛn kpɛla tuma ni bi lahi yɛn gohi yɛltɔɣa shɛli to di zuɣu Naawuni bɛ suŋ shɛli din sa neeri ŋɔ. Sa kpaŋ a maŋ ka a kana office ka m mina ka ti chaŋ nanyini ti puhi domin ni na kana ŋɔ maa n na bi puhi nanyini. Di zuɣu naa na bi mi ma. Hali o yi wum n damli amaa o bi mi ma ni yina. N mi ku tooi beni ka o bi mi m yɛla. Di zuɣu ti sa n-chaŋ ya nti zaŋ ti maŋ gbubi din beni maa. Zo chama ka mira a chaŋ yi yɛli ma a tam maa saa ni sɔri lan di lala bini. Musa, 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 Musa. Piɛlli, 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 piɛlli. Supira ni o nyaaŋa naa ni o deei saani ni o paɣiya ni wun ni gbana dahi barika ni o deei puhigu maa ni zuɣu ni yi nim doli soli na zuɣu lahabali din beni ni yi deei yi zaŋ sɔŋ li naa ni din beni bala. Naawuni je suhu. Amin. Maulana di chɛ ka a suhu noli ti ma ni a sani. Yɛlimaŋli zuɣusuŋ ka ti nya. Yɛlimaŋli zuɣusuŋ shɛli ti mi ni nya ŋɔ maa, tiŋ naa zuɣusuŋ n-nyɛ li. Di zuɣu Naawuni kpahim o zuɣusuŋ. Domini din chaɣ n yɛli ni o zuɣusuŋ n-nyɛ li maa, n yi shɛli pahila, man ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ, o bia n-nyɛ ma. Ka n lahi tom nyɛ yiŋɔ gumbindigu. Ka gomnanti ti lahi tom pii ma kpɛma ni n kana ti ʒini yiŋɔ maa n tum tuma ti ŋun tiŋ na. Ayo ka zuɣusuŋ zaɣ titali maa ka yɛn Naawuni pahim o zuɣusuŋ maa. Don mini yiŋɔ mani n-nyɛ MC, Municipal Chief Executive, yaɣili ŋɔ na zaasa. To, gomnanti mi ni pii ma n-zali lala yaɣili ŋɔ maa. Tuma zuɣu ka o pii ma zaŋ zali o maa. To di zuɣu niri mi ya m-piiga ni a tum tuma. Man yɛtɔɣ shɛli lahi ka di nyaaŋa pahila o ni piiga ni a tum tuun shɛli puuni ka a yɛn kpe. Domin a yi bi tum, ŋun piiga maa ni bɔhi. Hal o yi bi bɔhi, biɛɣu n-chiya ma Naawuni ni bɔhi. Bɛ ni daa piiga a zali kpamli yaaka zaa, wula ka a daa tum li? Ka bɛ yi sa ti bɔhi ma, wula ka n yɛn yɛli? Yɛlimaŋli, Dagbaŋ bia ni o bi yaɣiri yi dan bia zuɣu kpɛri doo ni. M mi ku tooi yɛn tum tumanima ka ŋun naa be ya ŋɔ ka n nyɛ o bia ka n ti yina ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ti tumdi tuun shɛli ka o bi mi di zuɣu. Di zuɣu ka ya yɛn ni kana nti puhi o ka zaŋ ni mali nia shɛŋa zaŋ chaŋ tuma maa polo n-zaŋ yɛl o ka o mi di zuɣu. Domini a yi kana ti lihi pɔi ka n yɛn bo tuma maa, n daa lihi ti nya tuun shɛŋa ka di tumdi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni ka di ti bi tu ni di niŋda. Dom di nyɛla barina zaɣ titali zaŋ ti tinim maŋmaŋ salinim bilichininim ban be yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. Ka so mi bi yɛri shɛli zaŋ chaŋ di polo. Di zuɣu ni kana ŋɔ maa, lala tumanim maa puuni ka n yɛn kpe n-tum li. Dinnim mi ka n yɛn kpalim o. Tuuli, tuun shɛli din daa be n nia puuni, dini n-nyɛ ti yiŋɔ daa ŋɔ maa puuni, ti tizɔpaɣiba, ti manima, bɛn ʒiini pala zuɣu n-niŋdi kɔhimma ni damma. Ka di mi di bi tu lala, bɛ bi palli bɛ bi mali li daadam zuɣu, bɛ mali li la loori zuɣu ni ti zaŋ ti lɔra n-doli li. To ka zuŋɔ a ti ka a ti zaŋ a daguli n-ʒi di zuɣu kɔhira, a tɛha puuni ya ka a nyɛvili la kpalim, ya ka a zaŋ li niŋ. Loori yi faagi, domi ti ʒi saha shɛli ŋɔ loori shɛŋa pirigili beni. Bɛ ka kɔɔji nim gba bɛ ti yɛri di bireki nima. Ka zuŋ na laa loori yi faai yɔɣu yɛn kpi. Yili sali nim ŋɔ ko yɛn chi kpi. Ko ku di nyɛvuya. To di zuɣu ni kana ni ti tum tuun shɛŋa ŋɔ maa din ka yɛn zaŋ pili ni chɛ ka bɛ baŋ din tu ni bɛ niŋ kɔhimma ni damma luɣ shɛli amaa ka bɛ ni je luɣ shɛli maa. N yi naai di yɛtɔɣa ka n lan chɛ kpe kpamba ti ya ŋɔ fɔrisi ŋɔ maa ni n suhiri kpamba fɔrisi maa yinim bihi ti ti zɔhi banim be fɔrisi maa puuni ka bɛ ni be di puuni ni hali shɛŋa ka di pa din ni sɔŋ ti tiŋgbani ŋɔ m-pahila din yɛn labisi li nyaaŋa. Di zuɣu ka n yɛn yɛli ni kana ŋɔ maa din niŋ maa zaasa n nyɛla ŋun yɛn lihi di zuɣu ban nyaŋ bɛ laamba n-kpe kahigi n-yɛli ni bɛ ku wum so yɛtɔɣa ka zo nti be yɔɣu maa puuni maa yaa. Yɛm mani Musa Supiria n-nyɛla ninvuɣ so ŋun ni luɣisi bɛ zaasa yihina polo ni nti mali ba zali bɛ zaashee ka wuhi ba din tu ni bɛ be biɛhigu puuni ni shɛm. To di zuɣu n yɛrimi nyɛ ninvuɣ shɛba ban zaasa ban kpa bɛ mansi n kɔŋ yoobu la, man supiira ni kana nam ŋɔ ni ŋmahi yɔhi bɛ zaasa. Di zuɣu ka n yɛn guuna nti damdi naa tooni ka n zaŋ fɔbili maa zaŋ ti o n-sɔŋ o. O yi ti wum ni ŋanim zaasa ŋun di chɛ ka di niŋ o lahiʒibisi, ŋun di yɛli ni yɛn dam ni o tiŋgbani. Di zuɣu ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ tim m-bala. Yaha, yaɣimi ti ti mali paɣiba pa gɔra ka bɛ gɔri ashaawanima ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. Musulin tiŋ mi m-bɔŋɔ, di di bi tu lala ka ti kpamba ka ti pa nina ka lihiri ba ni ti di n-gbɛya. Di ku sɔŋ ti tiŋgbani ŋɔ dinnim zaasa ni lihi di zuɣu. Bihi bipuɣinsi ban bi yaɣi lala, ban bi paai kuligu ni ka tooi kom, bɛ yaɣiya yuŋ yi paai bɛ ku bihi kpamba ka bɛ doli pala n-so binjihi n-chani ginda ka bɛ bi yaɣi shikuruti chandi ka fo bɛ maŋa di zaasa ni lihi di zuɣu. Di zuɣu ni chana n-kanni o n-kanimina ka ʒiri task force chairman ŋuni n-ʒiya ŋɔ ban su pala zuɣu daalaafee maa. Di zuɣu m-paɣiya Naawuni deei suhigu. Ba pala ti wumdi a noli. To, n suhuri noli naa sani ni nayili kpambaliba, n suhuri noli yi gba sani. Ɛɛ, ka DC ni pun yɛli ma bee MC ni pun yɛli ma, n nyɛla task force kpɛma, mani n-nyɛ bɛ zaa kpɛma. To di zuɣu ti nianim galisiya pam ka o gba zaŋ nia shɛŋa na ti pahi ti ŋɔ maa. Ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn yina ti ti n-gbaagi o shee ni kirikirikirikiri ni tuun viɛl shɛŋa o yɛn zaŋ m-biri ti tiŋgbani ŋɔ ni maa. Ɛɛ, MC bi kalli naai. Ni loori shɛŋa beni ka ti booni li yelo yelo. Yelo yelo maa, man task force kpɛma ti mini ti daa gbaami ya ŋun lan kpuɣi niriba anu bee niriba ayɔbu ti ni gbaami. To amaa ti pa wuma ni bɛ ya ŋɔ pam na kuli niŋdi li. Tɔzuɣu naa ti yɛn suhi a la noli ban na mali ti pa wuma ka niŋdi li ŋɔ maa. Ti yi gbahi ba n-kpɛhi ti nuu ni, ti ni darigi bɛ tibili. Soli zuɣu naa, ni zuɣu sɔŋmiya ti ka ti mali tiŋgbani maa zali dɛde. Di sim paɣiya, Naawuni di so ko. Naa. Honorable Superior, an ka da kashi the coordinator of the task force chairman wa na wanya sa. Domin an karanta ne. Yɛtɔɣa shɛŋa zuɣu a ni yɛli ni a zabi zuɣu zuɣu maa, ti kpamba ban garila ti ni daa pun yiɣisi zali zuɣu din paati ŋɔ maa paati. Zuŋɔ ka di kpamba la ni pun yɛli ba, saha shɛli kam ti gbibila zuŋɔ ŋɔ ni, wula ka ti yɛn niŋ ka kali maa labi nyɛ zaɣ shɛli zali? To ka ti bela duu, ti ka sambani ni. Ba bi niŋ lala maa zaa bela sambani ni. Hal di laɣim ti kaaya bee ni wumya ka chɛ hal ti lan tuhi tuma maa bi nyari. To di zuɣu hal ti nyɛ ni daa nyarili ka bi mi a niŋ shɛm. Task force chairman m-mi ka o yuui tuma ŋɔ na. O mi lala tuhi tusa ŋɔ maa zaa. Dimbɔŋɔ maa mi zaaha gbarigila ti Dagbaŋ kaya ni taɣada. Din barigila ti kaya maa, ka a yi kuli nya Dagbamba ka bɛ yɛli ni Dagbani m-bɔŋɔ, ka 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 di mali vinnyaɣili ni a gba saɣi ti ni Dagbani m-bɔŋɔ. Domi o tumtumsi maa bi lahi ŋmani Dagbani. Di zuɣu Honourable Superior, napɔŋ shɛli a ni kpuɣi zuŋɔ maa, n yɛlimi ni a baŋ zuŋɔ ni hali a yi ti pili li mi ka di ti bɔri man maŋmaŋ ni n kana ti pahi ka bɛ nyɛla nimmɔhi n yi ti niŋ sinchini n boli n zaa nyaangi zuɣu n zaa nyaangi biɛɣuni n zaa nyaangi biɛɣuni lala falibu maa Lala ti falibu maa, lala ban diri lala bindiri kpɛma m-bila mini ninkurigu m-bɔŋɔ, zaɣiyaɣisa m-bɔŋɔ, ŋun bɔŋɔ, bɛ zaaha n-taai soli labisi m ba zali bɛ zaashee. Chɛ ka bɛ baŋ ni bɛ tam bɛ piligu. Niriba ni niri tim o piligu di kali ka a baŋ a bahi. Di zuɣu kpaŋ maŋmaŋ ka a labisi ba na, ka ti labisi Dagbaŋ maa ti zali ti dɛdɛ ni shɛm. Ti yaannim maa daa tum tuma pam ka. N yi baŋ ni kul dami kpee nyɛ yɛtɔɣa, a ni ti yɛm li. Ka zuɣu maa ni be shɛm ŋɔ maa, ka ti ni ti ŋmarigi ka ban sayi ʒii ŋɔ maa mi, wula zuliya sa ti ni? Vara maa ŋun be yɛm maa ni kpe gari tab ni, ka bɛ diri gari tab ginda, a ti yɛn jiri a ni ti lan be Dagbaŋ puuni. Di zuɣu shikuru lana napɔŋ shɛli a ni kpuɣi ŋɔ maa, kpana, yɛli ni o ni mali ni man naa Salimani ni zali o nyaaŋa ka gbubi la la. Ni so niŋ o shiri ni ŋun niŋ o gandi. O yi ka so ŋun niŋ o ta so chaŋ. Niŋ o yi niŋ o shiri. Ka gari maa nyɛ nama zali. Kpana maa nyɛ nama ka lɔri ni so shiri maa. Lɔri ni so. Ti ni zi kpɛŋɔ sɔma de gama maa ka so zaŋ kpɛli zuɣu. Ti kula ti kali. Ti ka kali. Di ma saa ti na niŋ ŋɔ. Naawuni niŋ ŋɔ. Naawuni niŋ ŋɔ. Bia ni ŋɔ zuɣusaa ni lɔri maa ka hali ni hɔn ni bi gabi di zuɣu niŋ nimmohi ka di bi zaa ku yi ya fira zaa ka di nyɛ pasi ka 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 biɛɣu maa chaŋ viɛnyɛla n paɣaya. Yi gba zaa n-nyɛ naa ni bee lahabali shɛli ŋun zaŋ ti ni di niŋ dɛdɛ ni ŋun gba di pun nyɛla ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun doya ka di nyɛ gɔgaligi ti o, ka ni di pun yɛlila ka yi ti yi maa na. Dinzuɣu a ma yi ti a bia chani daa ka a tali o ka a ma bi maŋ bia chaŋ daa, taliŋ lahi beni. To di zuɣu ni o nuu pa yi zuɣu zuŋɔ, o nuu pa yi zuɣu biɛɣuni ni hal dali o nuu na kuli pami. MC ni o yɛli yi suui soli ti naa sani ka ti labi dɔri ŋmanila jiŋli wakati paai. Musa Superior, nyɛla doo bee doo Musa Superior. Daami loma a paɣirila sooro bee wula ma bindirigu beni. Ujai. Ujai. Wula na pe mo. Daa ku chɔ pa wa ya ku wana zin chɔ no pam be kana. To a mi shi maa viɛli pam. Nayili ka n yina maa. Hali ni yi nayili n zaŋmi balim ba wula n sani n ti tɔɣisi o din niŋ nayili. O gba suhu piimi hali ti yɛn ni bo m-bala. Wula ka nir niŋdi o yubu bee m-piigi tuma o gba daliri tuma ti o maŋa ka di yɛn nyɛ kaman taali? Ɛɛn! Superior bin tahi MC polo sana ti yiŋ maa di superior bee superior ma dali maa a daa yɛl o yɛltɔɣa to kana na yili n ti yɛli o ni yɛn zali zalisi shɛŋa ti ya a nya ni ti daa ŋɔ puuni ni o bi lee saɣi kula pala maa zuɣu ni ka so lan ʒi nimaani kɔhi sooje daa ka o yɛli ka bi zani ni ka yɛli ni e yɔɣu maa ni n yɛlila forest ŋɔ ni ni bɛ yɛn kpɛm na ni bɛ yɛn kpɛm na ni va shɛli n kɔhiri ni nyuri ŋɔ maa ni di zaaha ban baŋ bɛ ni yɛn niŋ ya shɛm ni ban nyuri maa ni bɛ yɛn chɛ nintin ya hali ka yɛn ni ban kpɛri nimaani gba ti damdiri baanjiriti ni bɛ yɛn gbahila bɛ zaa taali nyɛ dini taali nyɛ dini ka bahindi ba to din ŋuna din di viɛla ni jaɣamali gba bɛ yɛn gilimi fiɛbi jaɣamali n kariba Din ka di yɛli maa, man yɛli m ba wula ni naanzu laɣ kara shɛli din yirina mɔɣu maa naan ku kɔŋ. Din ʒiya ŋɔ din daa maŋa bɛ o ka a di yɛn chani zura biɛɣu ni a doli a mɔɣu maa ni a mi so ka taali ni taba. Bɔri ni yɛtɔɣ shɛli ti niŋ a di zuɣu lala dabisili maa di ku kpe mɔɣu maa ni a be yili ŋɔ ni nyura shee so ku tooi kpɛna yili ŋɔ nti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. Dama n yiŋa, mani m-mi n yili. Superior nyiriga, o nyiriga. Ma ki tampon daana ti niriba maa, ma teeku kom n-doya maa. Ya bin diɛmdi bala ka teeku kom di ti zaa puuni na ti bɛn yi mɔɣu Di maa. niŋ ya shintani, yi gba zaŋ labi suhuyubu maa n-ti ba bakɔi bakɔi dibayi di naani maa. O ka kuŋkpama yɛtɔɣa n-nyɛ li, zom sooje. Ee, sooje ŋuna zom sooje m-bi bɔri ni bɛ tahi a, m-bi bɔri, a, mujahid ŋun tim a, m-bi bɔri ni bɛ kpɛhi a nuu ni. A gba a yi o, ehe, n zo zaɣ larimbili maa, o fiti na, o fiti na. To di mi yɛn kpali o zuɣu ni ka o di ka nyu, ka naɣila ʒiri. Ti chɛ ka n be mɔɣu ka yɛli ti yi mɔɣu ni maa ka lan kuli ya. Ka kuli ya. Ti di pun niŋla binyɛra ka chɛ ti be mɔɣu maa ni maa. Mɔɣu maa ni nyɛma dagu kɔhiriba yaɣiya ti di. Ala bindirigu ka bɛ dara, ka bɛ niŋdi bindiri shɛŋa bɛ bɔri ni di bahi yoli. Maa Musa Superior lɔŋ ti yi wumdi ŋɔ n nyɛla ninvuɣu so bin pii diisi n bahi na Tamale yaɣali n maŋli n puŋɔ saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ n shiri bia zaasa ni yina ti kpɛ tuma puuni n tuma ni nyɛ shɛli din tu ni n tum shɛm ka n yɛn tum lala zuɣu n ku ŋmɛ kuŋ ti Nayiya n yɛrila tingbani daa nima pun chaŋ ti n puhiba ka yɛli ba ni yɛn tum tuma maa shɛm to di zuɣu n zaanila zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ŋmɛri kuŋ tiri m ma bihi Ghana zaasa di bahi bamdi Tamale nima ni bi baŋ ni kadama de ti zaani luɣ shɛŋa n-niŋdi daabilim kɔhimma ni damma ka di di bi tu ni ti za lala nimaani n-niŋ li ka ti zaana. Di zuɣu yɛn tila lahibali daa maa zuɣu ban zaani pala maa zuɣu n-kɔhiri soojenima maa zaasa ka m bɔri ni lahibali paagi zumma ŋɔ kani. Zomma din kanna, ti bi lahi bɔri ni ti nya so ka o za palli zuɣu ni o soochi n-kɔhiri li. Yi zaa yiɣisimiya pala maa zuɣu n-kpe daa puuni nti niŋ yi kɔhimma ni damma zaa m-bala. Ti mi ni yɛri ŋɔ, a yi bi wum ka ti daa yina alizumma dali maa bee dabisili maa dali n-kpɛna daa maa ni ka a zaya ni soochɛ maa n-ti a yɛtɔɣa shɛli kam zaasa din ti paag a ni yɛmi ti dahilahachi, dama ti yɛliya ka yi wum, di wuhiya ni ti pa wum li ka yi niŋ. Ti yi naai daa maa yɛtɔɣa, ti yɛn kamina nti kpe ti forest ŋɔ puuni 9th October. Ban be forest maa puuni ti yɛriyami ni yi wum. Yi mi wum yi zaŋ yɛli tum tuma pɔi ka 9th October maa ka di naan paagi. Di pa lala ti ni dee chana. M paai nir kam forest maa puuni ka ti kpɛh a nuu ni n-ti a yɛtɔɣ shɛlikam zaa din ti doli di nyaaŋa na ka di paai aliheri. Nyɛ yihimi ti dahilahichi, domi ti yɛliya ka a wum, di wuhiya ni ti pa wum li ka a niŋ. Oi! Superior bee superior a ŋma ʒiri n yiɣisi banima n lee yiɣisi timi ka ti chaŋ ya polo ti ʒini ii Naawuni zuɣu a ŋma ʒiri a ku tooi niŋ li a bi bɔhi bɛ mi bɛ yɛla chaŋ chaŋ paai ŋma n gura lana uh laa ilaha illallah doo ŋɔ kam niriba supiri n sarika shɛhi n chim Superior bee superior Superior ti yiŋɔ diisi maa man ku ʒila TV gbuni n lihiri TV ka doo ŋɔ bi zɔri Naawuni ka yɛn ni o kpɛna ti daa maa ni di naan yi zaŋ ti nyɛ viɛ paagi a lizumba dali o ni kpɛna ti dam ti bihi yuli. Ka daa yɛlimaŋli ka bɛ yɛli maa. Naawuni zuɣu m nina ayi nya TV ni. A bi tooi kuya ni a soli. M bi nya o. Din ka o yɛli ma kaman na kuli nyɛ yaɣiyaɣiyaɣi ka o yiri maa ha. Zaŋ ŋɔ ka sipiira a yɛn zali ti. O ŋma ʒiri. Zaŋ ŋɔ ka o yɛn zali ti. O ŋma ʒiri. O mi na ti yɛn chɛla daa maa dibu. Ti mini sipiira m-bala yɛm. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ti pala Tamalinima. N tɛha o mi Tamali yɛtɔɣa bee o bi mi? O bi mi. Tamali ŋun yɛtɔɣa di ŋmanila paa n-gbaya. A bi gbaai. A kuli bi gbaai viɛnyɛla di yɛn wɔbimi niŋ a nuu ni. O bi bɔhi bɛ mi bɛ yɛl o. Ti lihiri na ma o yɛn naai li zumba dali. Naawuni zaŋ ti nyɛ bia paagi a li zumba dali. Ti lihiri o ni daa yɛn kpɛna daa maa ni kpɛri shɛli la. O ni baŋ ni shiɛjɛnim garila taba. Daa bi fileya. Eh. Sipiira yaa, o bi bɔhi. Bɛ mi bi yɛl o. Ban mi maa, bɛ mi bi tɔɣisi ka o wum. Shɛli a nyɛ niŋgbuna ni ŋubiri ma ŋubiri shɛli m pun Naawuni naai. Amaa a mi yi lihiri ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni maa, man yɛmi ni kaman ti yiŋɔ kpambaliba ŋɔ maa, o bi mini ti yiŋɔ naa ŋɔ maa, ban dii lan pahir o zuɣu ka laafi ti ŋɔ maa yɛn paai ti ŋɔ maa. N labira, dama din kul niŋ ka n yi da nyɛ nayili kpambala, ka n yɛn yɛli ka o kpe n-za din ni diŋdiŋdiŋdiŋ ka teei zini kpe kɔna ni maa, o kul kpɛmi za din ni, o bi yira. Nabira ka a tib o. Ni bɛ kana nti deei ni o yɛn malila tamali zali maa, maa din sani. Din sani. O yɛn cheegi n-puya bee o yɛn malila tamali zali? Din sani, n ŋɔya. Ee, ti puya. O noli biɛhigu, man yi bi yɛn niŋ na nyini ti. Jimba, Jimba. Dama yɛlimaŋli ni puhiri nyaanda yili maa di bɔbi ma pam. Dama zuŋɔ zimba. To ka yɛlli ŋɔ maa bɔbi ma hali. Din bɔba ŋɔ maa di chɛɣiri bɔba ka bɔba domi ma maa n-daa ka ya ŋɔ ka superior. O superior. Ka o kana ti tɔhi yɛtɔɣ shɛli o ni daa tɔhi ŋɔ maa. Man mi nya ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ni chani shɛm ŋɔ maa, di yɛn gbarila ti ti baŋ ŋɔ. Di yɛn chɔɣi li mi ka fili ti. Domi boli tahili ka n yɛli a ŋɔ. Di zuɣu sabo bi yɛn chɛmi ka man ni kpa n kpuɣi n zuɣu tiri lihi. Di zuɣu sabo bi yɛn chɛmi ka n chɛ nayili chɛni ka kpuɣi chaŋ. N ni yɛli shɛm ŋɔ maa di beni. Domi o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa din ni maa zaa di di bi tu ni o zaŋ li kana ti nayili ŋɔ ni ti ti yuuni ka di ŋɔnim zaa ka di tumda. Laabita ŋuna. Ti di yɛn tumdi yaa nyɛba ti yɛn chɔɣimi. Ti yɛn chɔɣimi. Ti kpamba ŋɔ yɛn chɔɣimi ka naan chɔɣi pahi. Di zuɣu yaa mani ni kuli yɛn yɛtɔɣ shɛli nyɛla N na yɛn chɛla nayili ŋɔ chɛli ka leei bihi chɛli. M ba wulana, Tɔ! N ŋɔya, tɛha maa ŋmanila taba. Domin ni yɛn ni di ŋmani taba ŋɔ maa, biɛɣu ŋɔ ni neei m paɣa n-niŋ ma firimiinsi hali ka n ti chaŋ, n di yɛn zaɣisila chɛli. Ka o yɛli ma, Niŋ chɛma, niŋ chɛma! To zuŋɔ dabisili ŋɔ mi di yɛn zalila kpalaŋ kpaa dabisili kaman chaŋ nayili yaha. To amaa a ni yɛli ŋɔ maa, a nam kpɛm n nam. Di zuɣu di yɛn niŋ ka a bi chaŋ nayili kam gba bi chaŋ. Bɛ m-baŋ ti ti. Dama ti bihi m-be mɔɣu maa ni bee ka naan yɛli. Lala n-lan nyɛli yaha, ti paɣiba n-lan be daa ni n-kɔhira. Ka bɛ kɔhimma maa zuɣu di biɛri kpabi ti kpambali taba. Ka di biɛri ti kpani. Kpambali taba. Nyamiya. Zuŋzuŋ ŋun superior ŋɔ maa o daba lahi. O bia kam yi yiɣisi o bɔri ni o tɔɣisila Lawrence e ka laa. Tɔ. O a nyɛ zaɣ larimbili chɛbilifu ŋɔ maa ka bɔri ni a niŋ niriba fitiina a ni yi kpam n-ŋmɛlim bɛ o. Wumla. To ti yɛn soomi ya ŋɔ. Nyamiya. Ti yɛn soomi ya ŋɔ. Amaa nyɛ miri ka a yɛn na ku chaŋ na Eh, ma ma dan kan gba ku yɛ Nyin tiɛhi tiɛhi chɛmi. ka yɛli ŋɔ maa. A, a, to man yi A bi yɛn yɛ chaŋ. nyin chɛmiya ka man lee niŋ fa wɔɣili shili biɛla. Nyin chɛma. A yi bi chaŋ bɛn baŋ ti ti. Oi. Yaa bi chaŋ bɛn baŋ ti ti. Dagbaŋ kpam maa yɛya ni shihi ni kuuni bi pam shɛm. Lala ka tabila shihi ka bɛ gba kuhi bi pam. Tiŋ naa gbaya m bi baŋ o yɛla maa soli. A mi ŋun daa lee ʒini Ankara maa m-bala bee? Ŋun ŋuna bɛ ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ŋɔ o di deeri li. A'a, n di yɛra ee ti ni nya lɛbigimsim ka vanyuriba be ŋɔ ŋɔ ti niŋ bɔ nima ka vanyuriba maa nyini dihiri ba. Tiŋ naa ka bɔhiri nyini dihiri ba. Tɔ! Ai! Tɔ! Nyin naa nir ni kul fabili fabila hali nti yiɣisi kuli a bɛ n-nyih o nini ni. Tɔ amaa ti bihi ŋɔ maa naɣ zuɣu anfaani bihi m-bala maa. A'a, m ba pa soli n-lee yɛli. Ai, wula? Pa soli n-lee yɛli. Di zuɣu man jɛmi ni sujee maa di ti zaŋ tabili ti zaa. Dagbaŋ kpɔŋ maa ni sakurugu ŋun ka taali o. Naanzuu nyɛ biɛm lana. Laabita. Din lee nyɛ biɛm. Din soya ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli bira ŋɔ maa. Kpaŋ maa ka yi chɛ Amaa yɛtɔɣili kam yi niŋ nayili chiɣ ka bi ti ni chɛ ka a wum li. Ni chɛ ka a wum li ka ti do tiŋ ka baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Hal bia ŋɔ maa Naawuni zuɣu ti yi ni nya kpɛma ŋun nyɛ kabiri suŋ tiba o mɔɣu maa kpɛrila dam ka kul luŋ o sapira. Ɛɛn, o soojanim ŋɔ maa yɛla n-to bɛ gba ti kul lɔri ba mi. Ya ka yi ʒe yɛma oluwa jɛba ai n ba maŋ maŋ ku boli ma ye maa mini fada yɛtɔɣa n ti yɛli ma nayili di be ka zoma ni kpɛra ka bi ti gbaai alizam shɛli ka di ʒimi ni kamani ti ni ŋuni o zikaati ti mɔɣu ŋɔ puuni. Ni mɔɣu ŋɔ ni o yɛli mi di ku niŋ. Maa mini ba ni nyɛ ninvuɣ so ayi. N ba maŋ maŋ boli ma na ti yɛli ma suŋ ni bɛ ni kana ti gbaai shɛm ni irin ka n zo maa lala irin bɛ ni daa ku yɛli ni so nyɛla ya ŋɔ naa maa ka o gba zaa ʒiya ni o nuu pa o zuɣu. A yi n ŋɔya ti ni bɛla kpɛ pa zuɣu maa zuɣu maa ni yɛtɔɣa bɛla ko ka chɛ tin di kpɛ. A yɛn zo nim maa puuni Naawuni bi tinda bi nya bi manim. Ah, you are right. Ni wuya man ku ʒila TV gbuni noo na bin ku lihira ka bi ti yihi lala zo maa na bin zaŋ irin zoni maa ni di ka zaŋ bin nam maa Musa lala supi be piriya baba n po Naawuni o ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa Oh, di di niŋla yaɣu ni o valimi TV baaba. Ka yɛtɔɣa bɛ ka n yɛra maa o. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa kara ka n yɛra maa. Ni shibo. Ni ŋɔya superior. O nia nim nyamiya ni o yɛn kpɛla mɔɣu ŋɔ ni na. Naawuni zuɣu ni n ti kari brothers yihi mɔɣu ŋɔ ni ni peace shɛli ti mali ŋɔ maa. Ni o yɛn kari ti la mɔɣu ni. Dagbamba n yɛla ni a yɛli yaa doo bi nya o to. N yɛlisili ni wa bi nya ti mi ka yɛli maa. Straight. Mɔɣu ŋɔ ni yaa eh n kuli ma diri ka ti bela mɔɣu ŋɔ ni. Mɔɣu ŋɔ ni yaa eh afifa diri ka ti bela mɔɣu ŋɔ ni. Fada. Mɔɣu ŋɔ ni yaa. Taambini ŋɔ tuma. A chɛ pɔ diri ka ti bela mɔɣu ŋɔ ni. Fada chɛli ka. Shɔŋ kani. A ku tooi try maa. Fada. To. O yɛlimiya ka zali dabisili kpɛna kpɛŋɔ ni ti ka bɛ ti dabisili maa ni irin ni 2012 September. One. Oh, bro. Bro, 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 bro. Ya wumma, wumma. Ma ade ni chata ban de tmani ni tera. An bol de ti tera ma. Ya bol ma. Ani bro, bro. Yɛlɛ ya Aso ma fi ya ma. 2012 maa ko yan kpɛna kpe. Ni bɔri na yɛ shɛli ka ya bɛ bro ya suura ya rifɛnsi kuli ya mina nyaangi biɛla. Ono onye jama ya. O tibili jem pam bro. Na o so ya no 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 ko che ka ti party na pon so. Aba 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 ka ka jima jima jima. Yen so mo tibili jem o. Ni tu na wum dabisili maa ka ban ka ban irin a yɛn chaɣa ti shɛli ni 9 October na maa bro ŋun deei ayi maa two months 9 October. To ko yin kana. Saa bakwai dibayi tarigi n bala ti yim mɔɣu ŋɔ ni. No. Tegulo. Tegulo. Ya ma ya ha ma be tere lu sa ba bo bro ya bala ka kurtu ku nyaasi ka so. Brothers, on yɛ shɛli ma dun to. Aba sa nyɛla jɔn ma n ko n Ti yɛn niŋ shɛm yaa n po naa n ti yɛn chɛmi ka o baŋ ni ti nim biɛla kpɛ ŋɔ ka dihiri o ba tab. Niriba ala n yi kpɛ n chaŋ silimiin tiŋa. Po Naawuni to ti di ni ʒi kpɛ n po Naawuni n mali tia shɛŋa gba ti nim ʒila London dundɔŋ ni ka diriya. Bro, bro. Well played, well played. Shakam. Ya tin ketam ni pam tin ketam. Ana wula sama. Yɛlimaŋli alaafee ka n kpuɣi napɔŋ chana polisi ŋɔ puuni din ti yuli ŋɔ maa. O yɛlimaŋli n dihi tabili ni zaasa ban ʒi kpɛ ŋɔ yi mi ma ninvuɣu so ŋun ʒiya ŋɔ hali yi bi mi ma ŋun ʒiya ŋɔ amaa yi lee wumdi n yɛltɔɣa yi bi lahi wumda to ti zaa ŋɔ puuni ni chɛ kpinkpaŋ ni nyɛ ninvuɣu so mani nyɛ Musa Superior. Superior, Superior, Superior. DC bin pii ninvuɣu so n bahi ya na ti Tamale yaɣali yɛlimaŋli ka n kpuɣi napɔŋ n kpɛna kpɛ ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ ni n mini ya pɔha ti yooi taba ka ti di alizam suma alizam nyaɣasa din yɛn mali biɛhigu ka ti zaasa wum biɛhigu maa nyaɣasa zuŋɔ dabisili ŋɔ din nim nyɛ dini tuuli a yi kana ti lihi Tamale zaasa bee Dagbaŋ zaasa foresti shɛli din bɔŋɔ maa so bi mi ni ka dibini daadam biɛligu kamani yim bɔŋɔ ŋɔ bɛ di puuni to man DC ni kana ŋɔ maa n bɔrimi ni n ti nyɛ lahabali ka sokam zaasa yi foresti ŋɔ maa ni n yina kpaŋa bee polo ni ka niriba ti baŋ ni ti mali population Tamale lala zuɣu n ni tooi chaŋ n ti bo tuma n zaŋ kana Tamale ka yi zaasa ti di tuma maa daanfaani amaa yi bi yi polo na ti ku tooi baŋ hali n yɛn chaŋ ti boli bin bɔhima bɔhisi ka n kɔŋ labisibu. N yaba n na bi naai din pahari ayi a yi kana ti lihi ti zaa ban bɛ kpɛ ŋɔ maa n ba a ko n nyɛ ninvuɣu so ŋun teŋ na paligi ka a nyɛ pɔhim gariba ban bɔŋɔ maa Ban bɔŋɔ maa zaasa bɛ na mali yaa bɛ niŋgbuna ni. O lee wuhi ni bɛ ku tooi zaŋ li bo. Amaa n dihi tabili ni ti pirigili ti chɛla ti laamba maa m-bahi ka kana ti be kpe ŋɔ. Ti ni di naan tooi zaŋ yɛ shɛli m-bo n-nya n-lihi ti laamba maa ka di anfaani biɛhigu maa. Amaa ti bi niŋ lala. Din niŋ maa zaasa di labisirila tiŋgbani maa nyaaŋa di bi sɔŋdi li. Di zuɣu yi yina lala maa ka ti lihi m-bo tumanima maa zaŋ tin ya ka zaŋ plan viɛla n-kpɛna kpe ŋɔ maa gba ni nyɛ binshɛɣu din tooi sɔŋsi ti tiŋgbani maa. Ti maa lihi tin du shɛŋa din gbahi din pam paya maa bee din bala nim maa zaa. A ku nya lala shee kpɛna ka bɛ lahi chɛ ka tinim be lala nti ka ti be mɔɣuni bee forest maa ni maa. N yɛn bɔhi ya mi, are we animals? Binkɔbiri n-nyɛ ti ka binkɔbiri n-nyɛ ti. So dimiya suɣilo, my brothers and sisters, we are all one. One Ghana, one nation, one Dagbang, one Tamale, the same blood flood in our bodies. Yeah. So please, I beg you, Mr. Ria, chɛliya ka ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ka di tum ni mali yɛtɔɣa shɛli ni ti. To, ni yɛn bɔhi shɛli maa Dɔmba. Ka di nyɛla bɛ ni ti a di shili maa, kpe ŋɔ kɔŋko ka bɛ kuli ti a na kpɛna ti malila kpe ti bɛ a kuli mali malila kpe. Yaman ka maa ka bo maa. N ba mi ni bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa n nyɛla ŋun ni tooi labisi li domi ka kpe ko ka n yɛn zaŋ tum tuma. N pun kpe luɣ shɛŋa n tɛha ka yi wum damli gba. Di zuɣu ni yi kpɛna kpe ŋɔ n tɛha din yɛn pahila n tuma zuɣu. Di zuɣu biɛhigu maa ka n kana ni n ti mali, Tamale maa ka n kana ni n ti mali. Kamani ni pun yɛli la, dama ti zaa bela di puuni, di nyɛla ti zaa tamali. Di zuɣu yi niŋ lala ka biɛhigu maa mali ti mini ya zaa ka viɛla. N tɛha ka so n-yɛn yɛli ni Dagbaŋ maa bee Tamali ŋɔ maa di yɛn tila tooni ka ni nyaaŋa ŋun labbu yaha. To a yɛn yi ti niŋ ti shɛm ka lu ka niŋ ba di yɛtɔɣa buyi, dama ti mi ba ti wuhi ba shɛm n-ti a yɛn yi ti niŋ ti shɛm. Ni yɛn yihi ya maa na, m bi yɛn yihi ya mi na nti chɛn ya yoli. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn bo tumanim kaman ni pun yɛli la n-ti ninvuɣ shɛba ban lo bukaata kubu. A mi bi lo bukaata kubu ka ti yihi ya ka bo tuma maa ka a ku tum maa, a ni tooi n-zaŋ wahu chaŋ kuligu ni, amaa a ku tooi miri so ni o nyu kom. To, pumpɔŋɔ a yɛtɔɣ shɛli a ni tɛhi maa di niŋ ma suhupiɛlli pam. Domin ma ni daa yihi ti ma ti bahi n-lab ti, amaa din nyɛ tuma ka a yɛn bɔni ti tiŋa, o ma saɣi ti a yɛtɔɣa maa. Fada, ka wula jobs ka a tiri ma? Di sell out o, di ti ni sell out. Oh no, n believe pam di sell out. Wait, di puɣisi. Wumiya. Well money. Baba, ti ni yuya kpɛŋ ŋɔ pam ni so ka a ti di ti lala fiila. Zaŋ suɣulo doli biɛhigu. A baŋ laabu. Baa ni nyaaŋa a nyɛ yɛri ŋɔ maa kaman ban niŋdi politics ka bɛ zaa gomnanti nim maa di bi tuni ti mi ba terms kpɛri tab ni o. A ti ni be kpɛ maa o yɛn yihi ti la kpɛ ti bo tuma ti ti ma tuma ka ti be kpɛ tumdi maa. Ai ma ai o kpɛm na kpɛ ŋɔ ti bi nyɛ tuma kpɛ. Naawuni zuɣu tuma nim yaɣaya ti ni tirila ti brothers ti sisters bɛ zaa bɛ kpɛrimi na kpɛ n-ti kɔhiri binyahari n-nyari biɛla biɛla. A nya lala bɔ? Ka wula ka o gba n-kpɛna ni o ti yɛli ti laa ma tuma ka ti o ku chɛli tinima ka ti ni tum ti tuma? Ai! Di viɛla, a ni yɛli shɛm maa viɛla, amaa ni yɛn zaŋ yɛtɔɣa shɛŋa pahi nyami kadama ni a yi lihi kpe ŋɔ yi kpe ŋɔ biɛhigu. Hal yi nyɛ ninvuɣ maŋa kɔbigu puuni niriba gari pihiwɔi ni shɛli n-ku saɣi ni ninvuɣ maŋa nyɛ. Domin a yi lihi bɛ ŋmari ʒi biɛri pariya ka di pa yɛlimaŋli ka shɛli zuɣu yi kpe ŋɔ biɛhigu zuɣu ka din ka a yɛn zaŋ ŋme nyɔɣu. To di zuɣu ni yɛri ŋɔ maa di pala m bi bɔri ya mi ka yɛri ŋɔ ka ni pun yɛli maa n ti zohi ni m biɛyinima yi be kpe ni m ba. To di zuɣu ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ya, a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di wuhiri ma mi ka di ŋmanila kamani yi bɔri ni yi yɛli ni bidibisi n-nyɛ ya. To amaa mani supiiriya m pomi ka bi labisi n ku tum yɛtɔɣ shɛli din yɛn saɣim n tiŋgbani naɣila din yɛn mali li. M mi ku di m bilichin tab bee n ninsal tab zualinsi, ka naɣ di tu ni tum shɛm. To zuɣu yɛn tin ya la dabisili 9th October m bi lahi bɔri ni vuhirigu ka o be forest ŋɔ puuni. Yɛn yɛliya mi ka yi baŋ, yini n-ti chɛ ka n yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛli ŋɔ. Yi zaasa yi ku tooi di binkɛma nyaŋ. Man mi ku nyu va kpalaŋa n-ko n-naai. Bɛ mi kpuɣi ma n-lɔhi tiri a mooi shitɔɣu ni ka n yu n-naai. Di zuɣu yɛn yɛliya mi yaa, Naawuni zuɣu yɛn niŋdi binshɛŋa ŋɔ m-wolisi di nyuba. Ŋunkam niŋ ti pa wumli ka kpalim kpe yɛtɔɣ shɛli kam zaasa din ti doli nyaaŋa na m-paag o, dilan ŋun yihi mini dahilahichi ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri ya maa. Dinzuɣu ni yi Dinzuɣu Naawuni ni so m-paɣiya ka she tɔɣa ni ka n chana. Ma ka taba nyubu kɔŋko m-bi viɛla, ma dam gba mi nyubu bi viɛla. Ban doli a nyaaŋa maa, ma bi nyuri li gari sokam, maa gba mi binshɛɣu kam. So fiila shɛli a ni diri maa, nir ku saɣi zaŋ o nyɛvili shɛli ti a bia ti o, a baŋ la a bo. Bɛ yuuga kinga mi nyindi tahira, bɛ yuuga kinga ka a monda, hesena bela kɔna, a baŋ la a bo. So niŋ steady. Dabisa maa ŋuni a di tooi ti ti la, ti zaa yɛn bɔŋɔ, a baŋ o. M ba, paɣiya ni suhusoli ni sabilaara, amaa dabisili maa di bi nyahigira. Dabisili mi bi pahiri di zuɣu. Dindali yi nya ma kpi. Superior, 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 tomato, tomato, tomato. Fati Guru 1 and 2. Fati goro bala, mbo goro mbala, goro ŋɔ garibu gboŋɔ fati. Yamuzini sabu ŋuni mi kɔntobo, Madanu Charlotte ŋuni mi tobo, Makamini Fati Godo ŋuni mi yilibo. Hey! Ŋun lee yɛn labisi. Niriba daa chana Pasgara loori nima la ka o mali loori dibaata golimli Corolla S ni Tundra. Kallala. Yan wumlimi ka yɛri ŋɔ maa. N baŋya a ni wum shɛm maa ka lala ka a wum maa. N bɔla tirata yo jo ti kom puu an san la to tin chaŋ fuma kom maa ni ka ku ka kuɣa be nimaani an san la to kuɣa ni maa ni ka bi ti yɛli duu ŋɔ bɛ zaŋ kaapɛti maa ni ka o ti sɔŋ ma. Fati Guru 1 and 2. N yɛla a daasa ŋɔ maa di ti paai di ti mi ka di mi ŋɔ maa a bi mali a saha kpɛri di puuni. Naa zo sɔŋ ka di so kan kari. Ka bɔri shɛli din kpuɣiri m-bala. Tin kpɛ goro maa ka goro. Wai! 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 To ma ko chuli ka tira niŋa ka a ʒiya gɔra a yiri bɔra ka. Next time, petrol guys. Garo ŋɔ ŋun yi ka a yiri binshɛli kuna yi ŋɔ ka gbari ti ku diri biɛla biɛla ka di wuhi ni a daanfaani ba ŋun di zaŋ a ti gbi bɔɣili zaŋ pi. Fati goro bala. Fati goro bala, mbo goro mbala, goro ŋɔ garibu gboŋɔ fati. Fati goro bala. Fati Guru 1 and 2. So baby give me some conca. Yo mama volume ka chika ngumda. Dagang pabu feel mami. Dagang borso mpamani. Asura nyiri jolli. Asura nyiri jolli. Asura nyiri kila. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Asura nyiri jolli. Chari zapirga. An boli ma yu shɛli maa chari chari ni kuni na noli. Ee, n ba garo waɣiri yaa kpɛra chaawuri saabuwa chaawuri saabuwa. Ma goro ŋɔ oho fati goro bala mbo goro mbala goro ŋɔ garibu gboŋɔ fati goro bala lahashibisi goro ma goro ŋɔ oho fati amaa fati goro ŋɔ na oho di yɛla yaɣaya yama fati goro ŋɔ na oho fati goro bala. Ŋmɛya ni ni sabimma ni wulimma Fati goro bala mbo goro mbala goro ŋɔ garibu gboŋɔ fati goro bala lahashibisi. N bi mila neen shɛli yɛla. Nɛma maa m-bi paai ka ti lan labina maa. Neen di sani. Eh? Neen di sani ka a mi ka di yɛn pahi ŋɔ zuɣu. Eh, goro, goro. Fati Goro 1 and 2. Ana zuɣu n chɛ ka n yɛla yi ti zaŋ ti gbana zuya gbuni taba ya ka gbubi nangban yini a nyɛ o di nyɛla nam maa dundɔŋ ŋɔ ni ti ku tu ni ti dili ka ti mali nangban yini nyin ni gbubi garima ŋɔ maa n yɛla binshɛɣu kam din tu ni ti niŋ. Hali ka a ti yir o yɛtɔɣa ka o bi garig a, di ku tooi niŋ. Ka a yɛl o dini. Ti kpaŋ ti maŋa di so ti gbubi ŋɔ maa lala ka ti yani daa gbubi kpara lala ka ti zu nyaanga biɛni to ti naa ŋɔ maa wula ka a lihiri Naa Salima. ŋuna ee ah ŋun ŋuna so so ku kpɛna ti ya ŋɔ n ti zaŋ yɛltɔɣa shɛli sɔna sɔŋna wula n nyɛli wula n nyɛli ŋun taɣari bi ti bo naa n lee bala n yuun la ʒɛngama nim ŋɔ ni daa ka ni yɛn gbila bimbɔɣa niŋ ti ti yinsi ka o di taɣadi ni ni di jɛli ni alaafee dini kpaŋsiri alaafee bo ti niŋ bo nima ŋun daa lan yɛli n nyaŋ gba ka supiira yaa lan kana ka a lan taɣari deeri gba yɛltɔɣa ŋɔ hankali bɛ di puuni zaɣ bi lɛbilifu ŋɔ maa hankali din ka o mali a nyɛ ya yɛli tɔ shɛli maa yaa naa salima ni yaa o zala o banim ni o yaannim sani. Domi a ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaɣ yini kam, nyin maŋmaŋ mi Dagbaŋ bi yɛn ni suhu ŋmari ʒi, noli ŋ-ŋmari ʒiri, amaa suhu shi ŋ-ŋma ʒiri. Kpamba maa ni daa kana ti yɛli ni bɛ ni gbi bimbuɣa gili ti yiŋa, ban yɛn nyari ti yiŋa bina maa ni ka ti nima. A n-ŋɔya, to ka a yi kuli bi chaŋ, ka a bihi, ka a paɣiba. Baya din nyaaŋa, supiiriya maa ni kana ti yɛli ni o tum tuun shɛŋa maa, mali din sɔŋmi ka gum mina zaa ha tiŋgbɔŋ maa. Bee pa lala? To ka zuzuŋɔ ti yi zani o nyaaŋa bee ti ni kpamba ŋɔ yɛn ni ti ku saɣi ka di nyaŋ ti naa maa, Dagbamba ni kpambaliba n-nyɛ nam, ka ti yi zaɣi ka di nyaŋ ti naa maa, a tɛhi ni binshɛɣu din yɛn di o, di ku di ti gba? To yɛtɔɣili ŋɔ maa man daa man zaɣisiri. Ai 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 a zaɣi ŋuna man ka a yi zaɣisi. N ni yɛri ŋɔ maa, a bia a dapali gba o gba bela mɔɣu maa ni ku. Ya n ŋɔ yaa. Di ni ka o kɔhiri vari ŋɔ. O ni be di puuni kɔhiri vari maa yaa. A bi tɛhi ni o yi yi di puuni, o ni tooi yirina ka daliri shɛli niŋ. Sali daliri shi nyɛ zaɣ yini. O tooi yi polisi maa ni na ka shɛli a di yɛra ka a dim o wula di ma so. N bo liɣiri ni bi da nimdi mali Ka ŋun gba maa noli ka a bi tooi yɛra eh Baa di nyaaŋa a ni kamani a bi ti ka ti ʒimi m-mali alizama ka a ku ko yɛligu ka bɔɣiri yɛtɔɣ bin bala n-deei wula. Ka bia yi zaŋ yi samban polo ti nya buri ni di ti ti o ba ka o ba mini o kpamba ʒiya ka o zaŋmi ti o ba ka ŋmaligi a bi nya ma. Ya chem ye. Maa ŋun bi mi ni Ahmed haya pam yɛn bɔrila kaman yɛtɔɣa ŋun bi mi n tɛha ni chaŋ luɣ shɛli polo o ni chɛ ka n zaŋ bia maa karita man bɔri ni zaŋla bini ŋɔ butter bread m-me yili ka zaŋ maajiri peenti li ka tom tali ka sɔŋ di tiŋ maa ta. N ni yi shɛli ka bɔŋ da sani yi miri yi shɛta yi na ka sokam ka ti ka lihiri ni ŋmɛ ziri Naawuni bɔhimi yili standard bɔhim. Mashini kankali mujahi mujahi to yi ŋɔ zaa di kpe biɛn biɛn huwa an yɛn ni jɛrigu A je filɛ shɛŋa ŋuna yi din kuriti nyaɣisi bɛ tɔɣa ka a bɔri maa na yiri ka a dirila kpɛ ŋɔ ŋuna a jɛmda yɛtɔɣa ni tuga. Ka zaŋ yi nyɛ kurili ŋɔ m-be a yili ŋɔ ka a bi daŋ yɛli tum yuun gbaliŋ maa ka dee bi lihi o zuɣu. Ti daa ku zaŋ o chaŋ dee kpamba ni ka bɛ ti yul o. Ŋun bo ŋman yin yaa. A lihiri o mi pa yin ya palli bala. Ŋun bo ŋun yuui yin yɛri ni kaman O bo n-lee wuhi ni yin yaa n-nyɛ. N ŋɔ yaa gushee a ni tɔhi yɛtɔɣ shɛli ka pa yɛtɔɣ maa ka o yɛli maa. A yi kuli yɛn zaŋ a hankali n-zaŋ lihi to ti tammi o ni kana ti tum taɣi nabisi shɛŋa maa zaa. Zaŋmi a hankali sɔŋ a ni nya bia hali ti paligi ʒiya ŋɔ maa. A yaannim bee a ba ŋuni ka o mi nya a daa mi nya ka bɛ zaŋ butter bread n-zaŋ me yili ka zaŋ majirin m-peenti li. Di yili ka di yili ka a mi nya. Nyama A mi nya li. Di biɛni. Ka saa lee duhi ya bee ka saɣi luna. Wum min yɛltɔɣa Saɣi luna bee saɣi luna. Chɛli naŋgban kpeeni ka wum yɛltɔɣa nyaba bɛ yɛliya bɛ ye ni silimiin tiŋa lala yili bɛni hali din ŋuna ka batabira mi batabira din kpɛma ni tii bireedi ka bɛ zaŋ me yili maa ka peentili to amaa mi ni yaŋɔ ka shɛli zuɣu ka a yɛri ni yaŋɔ di ku tooi zani ŋɔ maa bihi ti ŋmaari li ŋubira Naawuni zuɣu ŋun bɔŋɔ ŋun sheegi taka bia ku tooi buɣisi ni o ŋmaali ŋubi Bɛ yɛli ni bia ŋmanila o ba a bia maa ŋmanimi bia ku tooi buɣisi ni o ŋmaali ŋubi Kushɛli amaa ni kuli a nya a bia maa loori shɛli din ʒiya na din ʒiya dapala maa na pa nini nya ni chaŋ ni yɛli na Naawuni zuɣu ni ka a mi nyɛ butter bread yili yaŋɔ Bo n to a mi nyɛ yili yaŋɔ n ŋɔya bɛ din kani pa nini nya di yɛn niŋmi Naawuni niŋ a barika niŋ a ni oi o naa n ti bɛ bɛ ti yɛn kpɛ butter bread yili ŋɔ ni Naawuni zuɣu chɛba n tiɛha n dihi tabili mujahidin zalima kuɣusi o ni di maŋ pam ya ŋɔ zaaha hali tiŋ naa ka laa yili tiŋ naa ni ku mali n naa nyɛ o maa Naawuni zuɣu laa yili o ku tooi nyɛli yili ŋɔ zaa maŋ kuŋ yɛn mali butter bread yili. Musa, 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 Musa. Rebellion, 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 rebellion. Superior, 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 superior. Tomato, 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 tomato. you. Let today be your first and last, okay? I don't want to see any instrument on this road, okay? Stop it! Ambujubuju Yasmiya Benda butik Yasmiya Kobri shishe Yasmiya Ababu sirgale Yasmiya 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 Benda butik Yasmiya Kobri shishe Yasmiya Ababu sirgale Yasmiya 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 Hey! Tamale people. Tamale people. Your ears are hard, oh. Your ears are hard, oh. Musa Superior, Bidebaga, Musa Superior, Yellow Tobido, Musa Superior, Bidebaga, Musa Superior, Wala Mamala Zalana, Musa Superior, Bidebaga, Musa Superior, Yellow Tobido, Musa Superior, Bidebaga, Musa Superior, Wala Mamala Zalana. Zuŋɔ tariga ala n zali bini ŋɔ palli ŋɔ zuɣu din goha ka a wuya di lahi yina kpɛ a wuya palli zuɣu n bala yaa kpɛm daa puuni bee ka a mɛ store n yɛri maa ka ba maŋmaŋ zuɣu ka n yɛri ŋɔ yini salo maa zuɣu ka n yɛri ŋɔ ba ni ti na ŋɔ n kam na ni ti zabi yi salo maa zuɣu di ya chɛ ka biɛhigu maa ka di niŋ viɛnyɛlinga ka ti zaa bɛ di puuni bi palli zuɣu n tu ni a niŋ daabilim di zaa ni yɛn nyɛ bi bala maa zuɣu kpɛmiya daa puuni n ti niŋdi daabilim maa di ka ti taali di ka bɔ zuɣu ka bɔ zuɣu ka ti yɛn bɔri ti mini ya zaɣasa zuɣu suŋ ka yɛn di ti niŋdi ya biɛm ka biɛm ka ti niŋdiya ka pumpɔɣu ka ti mala abba tini maŋmaŋa palli maa zuɣu maa lɔra zuɣu ka bi mali palli maa so yi ʒɛ nima maa di zuɣu maa loori yi faai zuŋɔ ya ko yɛn kpɛ ya ko yɛn kpɛ yi ni ko yɛn kpɛ bɛ ka lala to di zuɣu so mi naawuni daa ŋɔ zaa ti mi suɣulo n bila bɔri ni n nyɛ binshaɣu ka di za palli ŋɔ zuɣu ka di wundi kɔhiri hali di kuli bi kɔhira di bi to ni di zali palli zuɣu dama palli maa loori suli ba salinima wula wula di zaa zuɣu ka yɛn zabi ka la zaa zuɣu ni tamali zuɣu ka n niŋdi maa ba maŋ ŋun bɔŋɔ zuɣu di zuɣu ni ma yɛltɔɣa shɛli tiri ya m-bala let's go. Ka palli so ka asala ne mama. Hey, kula. Palli so ka asala kwa ne ma. Kula. Mani ka yi niŋ bini maa nyaŋ ya. A sa palli maa so kɔhiri palli maa kula. Palli so n tuna a san kɔhi ne ma. N yɛla mi ya yaa kam nima maa n zo palli maa zuɣu di za palli maa zuɣu na kɔhi nima di mali barina lala ka n yɛra maa kula kpuɣimili kpuɣimili so. Mɛri da tomatoes. Jackie. O mali shiri di ku niŋ di bi kula di bi kula o mali shiri doo bi nyɛ o tom maa yɛli zilli maa ni wula Naawuni zuɣu o mali shiri ai o chɛba n kpɛra ya ka ti mɔri bɛ ko kpɛra kpɛ Ai ba kom ka ni zɔri ni di soli maa o ni yɛli maa o doli soli maa ka nya o chɛba man pun baŋ ni ʒiri ka bɛ daa ʒiri ko mɔri maa di ku tooi niŋ di bi kula niŋ kuli mali wɔna la ka shɛba kom bɛni ka yɛn ku kahi chana ni nyin kariti ba mi nyin ŋuni ai man bɔri ni so ku kpɛna Ba ma daa kuya yaa nyɛ buɣa maa yi ka bɛ kani. Ai aba ne ko yiro mali si dɔŋ ai baba zonim maa ko daa dabiɛma niŋ ba Naawuni zuɣu bɛ bi yina bɛ ghetto maa. N-nyɛ so. Ai agbani siya ma nyɛ mani ni steady ai an shar ka ka hankali. Nini soja yɛ tɔɣa ka nyɛ min zoma ni shar ka ka ma. Bin daa zali dabisi maa daa Niŋ min steady. Ai an zana nyɛ bi seta bit. Agba shimi ka wo chira ma o. O chan ti ʒini. Ai chan ti ʒini. Yamma man bɛ ni lu zaŋ bia ŋɔ kpe ka bi gbaai ma ka che bia ŋɔ kaman 20 minutes diri wahala ŋɔ. Ana bɛni ka ka di lihiri giti maa di ti ni ka di niŋ firi amaa ka a dolli. Amaa di chan ti oi do chati na ku baɣisi. Ti na kuli bela waan kɔna ŋɔ ka cheekiri binyɛra. What's up? Ni ka che boss yi maŋ zaa n-ti di ka che boss man believe pam. Amaa gba ku believe a gba oi aba. I don't believe. Wo n believe a. Zuŋɔ dali so Aba dira mi so man believe a ko. Ai ma kam niriba story pa. Ma ai wula. Agba ni to kusani o ya do. Musa, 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 Musa. The play, the play, the play, the play, the play. Superior, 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 superior. Too much, too much, too much, too much. Ai ado ai. Shɛja ni shɛŋa ti shɛli shɛja ŋuni nyini kunna shɛja so ni jamda bala ka taba kunna o so bin da la farsi ban ma ye dagba ŋɔ bɛn nyɛ ti zaa so bin ti sɛ ya bin jamda n fo na bala ka ti shɛbi taba Zola ka ti. Ai aba Durwa. Wa kwante. Naawuni zuɣu so ku tooi kariti nim Oi, so ku tooi try Naawuni zuɣu. Hey! Hey! sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Oi. Nir ni o ya. Nir ni o Ka bi Woi, kpakpili. Woi, n barigi kana be kpakpili. Woi. Leewula. Woi, woi la. Wai n yaanima ni yihi ma n ya baŋgam ni duŋ tani ka gahim ti ma. Wai n yab zaa nyɛla yi zaa nyɛla n kana shɛm bɛ ŋɔ n lihiri ba lihi nya ma yɛlli ŋɔ zuɣu. Wai n yɛri bɔni ti faari ma shɛm ŋɔ. Ni wula bɔli bala bɔli bala. A ni zɔn tirigi di niŋ ma lahaʒibisi. Wai di bi tu ni a zɔn tirigi. Ni wula. O ʒin baa. Di lan yɛli ma lala ni wula n de tirigi. Ma o ma la yɛn ni di ku deei ni di ku tooi niŋ. To a a hope kaman di mala. Ŋɔ shɛŋa jɛri n ŋmarima nimaani binkom yɔɣu ŋɔ. Eh, man zaŋ ti o gomnanti. Bia bi mini gomnanti ka yɛn tum. Ya. Ya. Ya de de wuhim ma. N ba n ŋɔ ya. N payla kpakpili. Man guumi tuli ka pay kpakpili. Man bala, man bala. Man bala. Man bala. Ŋuni n ba. La ilaha. N po Naawuni. N po Naawuni. Baba disappoint ti. Ne disappoint ya ni. Ala de jɛma la na jɛgim shɛli tiŋ maa na wato man san ti gomnanti bɛ bo. Boy n ba n po na Naawuni bɔhi ka la ku jɛli ma gba understand n ba ti mali a hope pam ni ti old money. Ni bi dabisili maa daa yɛli ti shɛm a daa ti ti vibes paa n po Naawuni ka da man di ku believe mi na zaŋ ti chaŋ bi ko guubu ka a guui shɛm maa n po Naawuni a boli ti la yoli a lihi ti so bee n po Naawuni to ti gba bɛn lihi la so baa to a bi try a bi try o ma try n po Naawuni. Alhaji ŋɔ o ni sa yɛli maa ti na bi nya taba. Di zuɣu ni ka o yɛn naagi ka lee kaai ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm. Gaafara yili ŋɔ ni. Yaŋɔ e mi zaashee ni nyɛ shɛm la yin puhi ŋɔ yɛla ye yaŋɔ e mi zaashee ni nyɛ shɛm Lala n-nyɛ li. M mini ya taali ŋɔ ni. Taali shɛli ka ti sunsuuni ma gu shee la. Alhaji Musa, a nyɛ yiŋɔ, yiŋɔ ŋun bindigu n-nyɛ ma, ka wula zuɣu ka a da pala superior o tuhiri ma. Kuseena. N ŋmani bini tuhiri so. O ku tooi tuhi a, o noli la zaa bemi. To chɛliya ka o baŋ ni hali yili ŋɔ polo, yili ŋɔ polo ti daa zaŋ li mi tin ya, yi daa bi dalimi n daa m-bala. A yi zaashe shɛli ni ʒiya maa, ŋun superior hali gomnanti ni piigi o ti zali luɣ shɛli maa, o bi paai ma. M ba, m be daa ŋɔ ni. N niŋdi o daabilim ka a ku zaŋ jɛlinsi o zuɣu ka chaŋ nayili nti ŋmaŋmaŋmaŋma ʒiri ni daabihi ʒi n-labi bo ka niŋdi bimbo ka niŋdi wula ka di nyɛla m paɣa zuɣu ka a ku yɛri ŋɔ maa. O ni yɛn pili li, o ni zaŋ gandamoya kpe daa ni m-paɣi teebuli gbuni ka bɛ chaŋ ti zani. N dii vara, n vara, n vara, ka m paɣa yɛli wula superior. Ŋun naɣ yili suŋ ŋuna superior ka ka ai ka saɣisaɣim o nini. Ka m paɣa fabili fabili ka o labisi nɛma maa ti ka lee yɛl o ni amaa wɔrilan shini nimaani. Nyɛ ŋun superior a daba la nyɛ Musa n na yahi alahichi maa nyɛ Musa a nyɛ ŋuni bi ti yɛri superior. To di zuɣu yɛlimi o ni o bɔri tuun tibo ka bɔri ni o na be dunia n-ŋmaara wɔrimɔrima. A taba, a tab gba, bɛ daa ku piigi a tab ka bɛ be ya ŋɔ maa n-nyɛ DC nima bee MCA nima. Naawuni zuɣu bɛ ni tum tuun kar shɛli Naa kɔŋko ni. Eh? Kpaakpuliŋ soli n-na ku doya kurigi doya ŋɔ maa n-nyɛ taŋkpa buɣibuɣi maa a bi maan li. Eh? Ka ti ya ŋɔ guli nyaŋ ŋɔ soli maa o bi maan li. O daa paɣaba n-nyɛ a takahi, to di zuɣu yɛlimi o ni jɛviri nyɛla m baɣa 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 n-daan ti tari ma. Ni yɛtɔɣ shɛli o ni piriti ŋɔ maa o yihili li. Naa mini a ʒiɛhi pa shɛba bɛ ti yɛri ŋɔ. Naawuni yuya pam ka n kana ka o ka yili ŋɔ. Naa n-yɛl o zuɣu ni yɛtɔɣa ka lihi o nimbiɛri mani ni tooi niŋ li. Man gu shee naa. Wula? Wula? Ba gu shee naa naan deei suhigu. Ami. N pun yɛla ya o pɔri pam ni o kpɛhi a bini bee n na zib o noli ni. Pɔi ka o yɛn yina tum lala tuma ŋɔ maa, o bi bela duu ti dii va yina bo polinsi nim pa o maŋ zuɣu n-kpe daa ni ti gariti niriba. O chaŋmi ti garigi tiŋ naa n-nya o ni yɛn yina tum tuun shɛli m-bɔŋɔ. Di zuɣu ka o kpɛna ni o ti garigi o, ka tiŋ naa nuu pa o zuɣu ka o tum lala tuma maa, ka ya ŋɔ labina nti kpuɣi di yu viɛl shɛli din daa pun mali maa. Ka naa yɛl o ni yɛlimaŋli, Dindin yi nyɛla o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ŋuna, ŋun tiŋ naa, o ʒi o nyaaŋa. A daa beni? Ah, a daa beni nayili sɔŋ maa ni? ʒiri. O, man, man, man gushee naa, man gushee naa yɛn ŋmaai ʒiri. A bi yɛn ŋma ma ʒiri. To ni bɔri ni n yɛli shɛm yaa, eh, ni bɔri ni n yɛli shɛm. Wo yɛli nayili woo, wo bi yɛli nayili woo, wo nyiriga, wo n-baŋ mani. Naɣilam paɣa maa, wo lɛbisi o mi daa maa ni n-chɛ ka o ʒini o ʒishee. Daa maa puuni bɛ bi lan kɔhira. Daa maa puuni di muɣimi bɛ bi lan kɔhira. Yo, ka bɛ tab yina ti ʒi palli naŋgbankpaŋ ka o gba ʒiri. Nyamiya m ba Gusheenaa, mam maŋmaŋa n-shitɔɣu ʒila lala ka bɛ wurim li. N nyini m-bɔra. N-i, Nyini ka di m-bɔra. ʒi gala. N ʒi gala la wula? Ah, ah, a ŋɔ m A ba dini Gusheenaa, maa a ni n kpɛm ʒi ka ti gala. yɛli shɛm A dini maa n ʒi gala. To n mi ni a paɣa gba dini maa gala ka di ʒiya ka o chaɣi bi wurim li maa. Ashiya. N ŋɔ ya, eh. A bi lan baŋla ninvuɣ so ŋun yɛri maa yɔɣɔ. Ka a ni yɛli din tum ka di ku tooi labisi. Wai, Ashiya, a ŋmɛ ma. M ba Gusheenaa, A ŋmɛ ma. m ba Gusheenaa. Yin n wuhiri yi bia maa yi kom biɛri maa. Niŋ suɣulo. E bu ma. Niŋ suɣulo ka. Naawuni deei suɣulo. N ŋɔ ya, niŋ suɣulo. A ni kpɛna nti taari taari shɛli ŋɔ maa, n yɛlimi yi o deela izini naa sani. A jɛrilim ka nyin yɛri maa. Ka daa lan naa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. A chɛma chɛma jɛrilim ka nyin yɛri maa. Na na n-nyɛ ŋuni? Na eh, wula ka a wuhi ma la? Naa pa so. Yɛ o lan o pa so. N bɔri ni a baŋ ni n gba nam maa, nam n-nyɛ li. Ka a nam maa paai yɛ o lan nam maa, ŋun lee ka so kpe naa To tiŋ ŋmaŋ ŋɔ maa, ŋmaŋ tɔhimiya maa ka a zaŋ wuhi bia maa ka o zaŋ wurimdila teebuya. To m bɔri ni m baŋ sa zuŋɔ di ba ŋun ni tooi yina nti mali Tamale n-zali ka Tamale lahi lab boli Tamale ŋun lee yina niŋ li. Ŋun lee yina niŋ li. Ka daa nyin pa bilichini. To m bilichini bini bala. M bɔri ni n yɛli ya, a nya a mini a paɣa ni pin saa yi biɛri din be yili, di bɔrila ŋun ni yi daashee. A yi o ŋmɛri wurindi teebuya ka kpɛri fuɣirisi ti ka ka ti dibisi ŋɔ maa ban zaŋ ku ti sɔɣi biɛɣuni. To di zuɣu din kpalim din yɛn bahindi nyaaŋa a nyɛ ninkura ŋɔ Naawuni gaafara ŋɔ ku yɛn gbahi ya mi lu. Nshira. Eh, din niŋ di bi niŋ nyin bɔhim ma. Ayi nyin kum ti. Eh, ka bi yɛra ka afanim gba bi pahiri nuu ni eh o ni niŋ shɛm maa. Aja. To afanim ŋɔ bin O yi pini ŋun kum teesi, ti. bin pini teesi ka filigi eh ban taba. Kum ti. Mani. Acho. Ka chaŋ. Nshira. Woi. Woi. Mani. Ai. Man chama. Nshira Naawuni nya. Pa Naawuni nya. To nyama. Tiŋgbani shɛli ni yɛn ʒiya ŋɔ maa, yi takahira nyɛla yi dali. Yi zaŋ n nuu ŋɔ ŋ-ŋme tiŋgbani ni ka ka daɣu zuɣu din dinya. A bi wum yili yini ni yino yila maa ni naa toola polo ka o yo, ka gomnanti tooi kom ka o yo, ka tooi furila ka o yo, ni ka nyɛvuya lan maa ŋun bi deei shɛli. Tiŋgbaŋ ŋɔ maa ŋuna yi mi li, tiŋgbaŋ yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋuna yi mi li, yi takahi maa ni bɔri shɛm ka kana, yi zaŋmiya superior. Musa Superior zaŋmi o ʒili n-chɛ ka o baŋ ni Gushee naa ku je yɛtɔɣ shɛli o ni niŋdi maa. Din biɛri m-bala. Wula ka nir be o ya ka ku lan tooi yɛl o nuu? Ya ŋɔ nim n-nyɛ ya. Chama yila yɛtɔɣa ka zaŋ shim maa. Chama o ni dam be ka bi diri m-mɔŋdi o ŋɔ maa. Ŋun Musa Superior o daba ala. Superior o daba ala. Chɛ viɛlim viɛlim ka fulaani ŋɔ maa. Ya ŋɔ yaa kumte. Naawuni zuɣu o tindi kaman nimbansi ŋɔ ti palo. Naawuni zuɣu ni chɛ ka o baŋ ni Mali m buɣim zuŋ o kuli dini. Gushena. Shee nyini jɛrigi ka wuhi o jɛrigi. Hey, mali, mali wuhi o. Ka a paɣa jɛrigi ka yɛri niriba yɛltɔɣa yoya. M ba Gushena, n zo a vi pam, ku yimi n yɛla ni ka chaŋ. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, di zaŋmi gbaai ma n bia, man di bi tahi ni nyini ni kuri ŋɔ, a saɣi yɛlila a yɛltɔɣa. Maligu soli ka o bɔri ka niŋdi maa. Kɔi. Ni ti nyɛvuya tiligibu ka o bɔra. Ni ti mali ti bihi n-gbaai ba viɛnyɛla ka o bɔra, din chɛ ka o kpɛri forinsi maa ni nti kariti bibiɛhi maa, din chɛ ka o kariti ban ʒi tɔri ka di ʒi pala zuɣu ka o kariti ba maa. Di pala o kariti ba la yoli, yi mi daa pahi ni a nuu ka yi bahi o lala noli ka o yina ti tumdi ba ti jɛviri. A mi ni bi zɔri naa maa ka a lɔɣina ni a ti yɛli ti, a mi yɛli ti tiɣi chɛ ma. Paɣa yi ti be ŋɔ ka dabba yɛri ka o yɛri garigira, to a ku fiifi o ti pa sonya. O sonya n-ku yɛn Ha yi nyɛ sonya n-ku Man ku gbubila yɛltɔɣa yini, mɔyi ni naa pa so. Yili n-daa m-bɔŋɔ. Din paai na yili. Chɛɣu paai naa. Naa yi pa so, naa yi boli o, m-ba ni naa pa so. Amaa wuya, n she ku shee naa maa daa ku o bee? Amaa laa ka ti daadamnim be. Tinim ka ŋun ni bɔri ka zali lala zaligu maa, domin a be, a bini yi be palli zuɣu ka loori faana. Di yɛn chɛ a la toon kuu. Ka ma mi mi ninsal ni beni mi ka bɔri arziki, a yi kana a ni bo arziki. Nyama! To di viɛla, o kana ti ni yɛl o. Zaŋ na o yɛtɔɣa ka a yɛli. A n bɔhi a mi ka di nyɛ daani loori gba yi lee ku faai n ka ti ŋme n ku a paɣa n yɛɣu a ni daa ti tahi kpe ŋɔ bee a a pili ti zo maa ŋɔ. Zaŋ na ka m bi zo ka bɔhi a ka daa a bɔrimi ni loori ŋme m miri o yo. N ŋɔya m baŋya ni di daa bi nyɛ ya. M paɣa maa ni bɛ daa maa ni pihiri diri maa di ni zabiri ya. Kushera. Naam. Eh, labili ŋɔ di baŋ. N dana. N nyɛla Gbuɣinli. Naam. Ka a ti kpɛra. Tihi ni mɔri maa. Ka bi zo n suhi. Naam. Ka mi bi zo tiŋkpaŋ ŋɔ suhi. Su zaa dana. Ka yi yɛli ni nyin shiri chaŋ ti liri n zoma ayi ŋɔ na. Ka a chaŋ ti liri ti bi yiŋ ŋɔ na. A tam mini dabisili shɛli din daa kpɛna kpe a gba daa ʒila zuɣu ŋɔ ka ti laɣim gbaai. Na. Ka a ni liri ti ba ŋɔ a hankali maa tihi puuni a tɛha niŋ ka a ni Na. Ma gba ni ŋɔ zalisi ka a yiɣisi ma. Na. Bɛ ka la. Na. Gushe. Na. Ka a yiɣisi bali ŋɔ maa zalisi ma. Na. To zuɣu suhuyini la tiŋ daa yɛn ti kam bee paɣaba. Di bi yiɣisi ka chɛ palli ka di ni doya ka loori chimda di bi kula na. Na. Ka o kali hali ti kalinli paɣa. Na. Ka a yɛli ni o niŋ sum o kana ka o tum maa. Na. Oo. Na. Ka maa zalisi maa nyini ni lihi shɛm ŋɔ maa, zalisi maa maa lahi bɛ ti shɛba ka ti shɛba. Na. Bɛ bɔri kpaŋ alahi bɛ mi bɔhi alahi a maa fo ʒiya kuhi la na di ku tooi mali yɛltɔɣa maa bɛ bɔhi alahi ka ti ti ni niŋ o nyɛma gushee pahi kpe nyɛma Na. Wunni. Bɛ bɔri kpaŋ A gba niŋ o daalibarika. Su zaa lana. Gbuɣinli. Kunkuna naɣinima lana. Lɔɣimbili ku ŋubi mɔri faashee nimdi. Ɛɛ n ba, m paɣa maa di pala o dii tabila palli zuɣu ka o kpe o. O baɣila palli naŋgbankpaŋa ka kɔhiri bindira. A yi yɛli o ka a chaŋ nimaani, a ni chaŋ nimaani. Biɛrim maa yaɣiya maa. N waya, nyɛma tiri bɛ n chaŋ a ʒe ti kundu ko shɛli di suɣulo a ku ʒe kundu ko shɛli. O nana ŋun superior o taba la. Ti ku jɛra yi. Na ba. N jɛra ka. Hala kama ni shɛ sabali ka superior kama ma to so do kama. O ku ti ʒe n ku na ka ka yɛrɛ kama ma to so do kɛrisa. A ni ka ku shɛ. Ne pa la. N bolo de yɛ. To a mi ni ba mo ni ma mo shɛ o ka ni ma. A ni a ni tɔna ni. N da yɛrɛ la superior yɔrɔ yɛ sabu na mu bi tiɛni. Wa tumu tuma ni ko. O ti tuma wa tumu. Ka bi yisu no shɛ bolo mɛ n zɔn ni ka tiɛ ti yisu. Din ma din ti. Buse. N ka sa ti jɛ kusan da. N na yi o zuɣu. Ni paka na bɛ. Zuɣu yom ka zo yi tɔ shɛli na. Superior ni tum tum shɛŋa maa zaa ma ti yɛ da kuli ko tumdi la. Kamara tuma ko ti tumdi la. Gushena ŋun yaa ma pu mi o biɛhigu pa ni niri m-bala maa. Saha shɛli kam zali binsa biɛ ŋɔ nyim ti nyɛ ŋun ka ti tooi yaɣim li bee ba lala. Ka a yi yaɣim li ŋɔ maa a ti shikuru tɛri a ni tum pu shɛŋa maa a ni leei kpambali zuɣu a tum gala ban chɛna. So ni be ni ka a chaŋ zaligu bia. Labaya ka ti nyɛ wuntaŋ zuɣusaa vurila. To, ku bela yiŋ ti gun vuri maa ka ka yi chɛ ka n ku dolisi na ka kana ti paai ba ŋɔ maa ka kpɛna ti zaŋ a maa n zuɣu di Bɔhim ba wuhi bɛ kpɛm ni nyɛ so. To, ni ŋun lee nyɛ yi toondana. Shɛli ka o garila. Sorry. Yɛlima yi daliri ni yini o kana. Na naan di su. Na ni yɛn yɛla yɛltɔɣa maa ka a wum yaɣisi n chaɣi yiɣisi zali. Yaɣisi zali. Alaafee ka ti n kpɛna n kpɛ a na wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. Din tahi ti na maa nyɛla ti pumpɔŋɔ dadali ŋɔ na di su so bini pii maa di superior yɛlimaŋli ti na ti mini o yɛla zuɣu ka ti n kana ŋɔ maa. Naa ti mi ka yi ti zaŋ lala yaa zaŋ ti so ti mil o ni tumdi tuun shɛŋa. Dama gomnanti ŋɔ ti mi ka o na yoli dimi ti ka ti lihi gomnanti shɛba ban pun dindi yɛlimaŋli lala niriba maa bɛ daa be bɛ ni bɛ daa pii ba ka bɛ tumdi Bɛ tuma nima n-tiɛha binshɛɣu din paai ti mini o ŋɔ maa, lala daa bi paai ti mini ba. To amaa zuŋɔ bɛ ni zaŋ nam maa ti o, ɛɛ, ti yɛya maa zaa kuli nyɛla ti bela tinim be ti yɔŋɔ di forest maa ni m-mekiri peace saha shɛli kam. N-tiɛha ti ni be forest maa ni ti ni gbubi yɛtɔɣ shɛli ʒi nimaani gba kɔŋko, hali tiŋ muni gba ni toya ni bɛ ka lala naŋgban yini maa. A nya ka ti gbib li ŋɔ maa zuŋɔ ka o ti nya nam maa ka o nianim puuni ka di nyɛla o yɛn kpɛmi na mɔɣu maa ni nti kariti n-yihi na. To tinim mi ni di leei o ni di yɛn niŋ shɛm, yɛlimaŋli o bi niŋ li. N kpɛna ti kariti yihi maa ti bi mi, a mi ti tumla taali shɛli bee binshɛɣu ka ti niŋ, ti bi mi. Di nyɛla ti niŋla binshɛɣu o naan kuli ni yɛli yi niŋla ŋ-ŋɔ bee yi niŋla ŋ-ŋɔ. Ti mi ni beni maa piisi yɛltɔɣa n-nyɛ li, tinim ku teekirila high ka teeki piisi ʒi nimaani. Naanzuo ka gbubi ti future fiila, yi baŋ la abo. But this time o ni kana ti yɛli ni o yɛn kariti mi yihina mɔɣu, ti bi nya understanding nimaani brothers bee ti nya understanding. Ma a nyaŋ yɛli yɛltɔɣa shɛli Sachi ti suhuri noli o ni yɛli shɛm maa a baŋ a di tu ni yi tɛhiri zuɣu amaa because n zo maa ni ka a ti ni mi shɛŋa o try la yɛri yɛli. Di mi niŋ shɛli ti je ni kuriti ti nyaɣisi tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ mi di yi shɛm. Because yaa a lihi yaa o ni niŋdi shɛm maa ti ni yɛn bɔŋɔ o ti ni yɛn bɔŋɔ ti zaa zolisi pila yo. A ni lan kana ni a ti ŋme ti bini ŋɔ maa ŋuna a lee bɔri ni pampa tuui ka a ŋme m-baɣi ti zuɣu maa bee ti mina Brosho di tu daa chaɣisila chi banka maa a ti niŋla jiŋa zali forest maa n deeri blessing time kam yɛn chaɣi tiŋgbani maa maŋmaŋa ka di muvura ka jiŋa maŋmaŋ nuu pa ti zuɣu. Understand sentence maa o? But ti ni ti ni beni maa n-tɛhiri tɛhi shɛŋa gba ti di bɔri ni yiŋɔ di gari America maŋmaŋ zuɣu. Eh, but di ŋmanila kaman chiima o ni kana ti usiri ti Texas shɛŋa maa ti bi understand li. So chuɣu gbaŋ. Yi dee yi daa yɛn zama maa n wumiya. Yi ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ o maa, yɛn wumiya. To amaa n ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli ya nyɛmi, Superior niŋsim maa di yaɣim zuɣu. O kamina n yili ŋɔ ti suhi izini ka n ti o soli ka o tumdi lala tuma maa. Yi ni kana yili ŋɔ shɛm maa di viɛla domi man su yi zaa. Man su n-ya ka su mɔɣu maa, n su ya ŋɔ mini di tiŋkpansi di yɛlli kam di bela n sulinsi. Di zuɣu Laɣimmiya yi tɛha ni, ka ti nya wa shɛli o ni kpuɣi ŋɔ maa din yɛn bahindi ti shɛm. Domi muna zaa mi ni mɔɣu maa ni biɛhigu di ka aliheri. Di mi ni ka aliheri ŋɔ maa ka yi suhu yurilim yɔhindi ya. To di zuɣu n kani ni n yɛli ya shɛm, laɣimmiya yinsi, ka m mini n kpamba labi ʒini duu n-tɔri jina n-nya yɛtɔɣ shɛli yi ni zaŋ sɔŋ ŋɔ maa di ni neesim ni nyɛ shɛli. Di yi tumi. Ni di bo biɛhi suŋ tin ya, ka di bo biɛhi suŋ tin ya, domin n dihi taba ni yi yino kam lan ku yu yi ni be hal shɛli ni ŋɔ maa. Man ŋun ʒiya ŋɔ bi yuli biri ya Ilaamba, n ku sɔɣi ya. Di zuɣu zɔri, labimiya yi tɛɣu ni, yi ni labimi yi yinsi. Di yi niŋ ka ti yi gbaai ma naai, din zaŋ zinli din tu kamaata zaŋ tin ya. Ti den ku baŋ ban nyɛ tooni ŋɔ. Tin be mɔɣu maa ni maa, a yi bi kpɛna mɔɣu maa ni a ku baŋ din be mɔɣu maa ni a nyɛla bɔ tinim maŋ tinim ŋun ku be mɔɣu maa ni saha shɛli kam. Naawuni zuɣu ti me jiŋa n-zali tiŋkpansi ka niriba puhiri di puuni. Naawuni zuɣu jaa ni ku yɛn ti ŋun me jiŋli zali kamani jiŋli ŋɔ ni zaya ŋɔ o yɛn ti o laara shɛli din ku yɛn zaŋ ti ma n-kahi gba o mali muɣisigu. Ka ti me ya maŋa Naawuni zuɣu n-zali n-zaŋ ti laamba niŋ di puuni. Nab taba maa ka ti kɔhira m-mekiri ti movement niŋdi binshɛɣu kam. N nyɛ nimaani doo. So ti ni niŋdi binshɛɣu kam maa ka zaɣ biɛɣu n-di nyɛli o na. Ma din kan yaa dama ti zaɣisila chief yɛltɔɣa maa o. Ti understand chief yɛltɔɣa maa. Maa mi niriba pam beni o bɛ kanna ti tekiri kaman ba kaman Musa Superior yi baŋ la o ni ʒe zaashe shɛm maa. Yɛrigari o zaashee bɛ tekirila ti ni tekiri binshɛɣu maa yi baŋ la o. Ɛhɛn no di tu ni ni yɛri maa ti ni naa bɔŋɔ na ti tu ka o nya understand. Toli patali n ku mi yɛli maa. O ni niŋ ti shɛm maa Yɛ ti ʒiri gbaari gbaaba ti nyɛ shɛli kam ti zaŋ la ti ya. Chief mama yɛtɔɣa maa ti salutili chief mama yɛtɔɣa maa ti saluti Ma Dagbaŋ maligu, o bɔrila Dagbaŋ maligu. Ma dini n-ti so ka o zaŋ o nyɛvili pa talima ŋɔ, dini n-ti so ka o zaŋ o nyɛvili pari talima. Superior Musa, Superior Musa. Ka yɛltɔɣa bɔɣu yaa wum. N ku zɔri gindi tam. Dan biɛni a yɛri timi. A mi ti mi shɛm ŋɔ ka a yɛri ŋɔ bee shɛli yaa dama shɛɣu ku yɛlimi ka ti wum. Ti doo maa, honorable ka n yɛri ŋɔ. Superior. Yawa. Naawuni zaŋ kpɛ forest maa ni. Sɔhima. Wɔɣiri maa zaaha. Ban ku beni maa ni nyuri vari ka yɛri bɛ yubu maa zaaha. O kari ba yihi forest. Fafaŋga. Fafaŋga. Bɛ a jɛmdi mi. Ni shɛli nya o mini o gandam moya maa ni sa kpe forest maa ni di sa nya. Sa ku nya kir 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 kir. Ai, o biɛli maa kaya ni so ku tooi tooi ba ni binshɛɣu ku tooi. Ai ma laa ka bɛ yɛra. O o o sa kpe kpe nimaani. Lala forest maa nyɛmi zaa vill. Fafaŋga. Ka polo doli. Mani yɛn baŋ ni n zo maa yaa n ni tambali. O daa ku yina n-ti ya ni o yɛn kpe tambali ban ʒi pala maa zuɣu maa ti no n-kara. Kaman mi la din diɛma. Ai ka tabali na yaa ku buna o ku niŋ o ku niŋ ai lala dabisili maa zaa ku paagi din daa nyɛ ba tambali pala zuɣu zaa daa ku neemi ka n baŋ ni n zo maa o ni tum tuma din lahi pahi ka yɛya di jaɣa mi tuma maa ni o ku chɛba. Nagasaki. Man yɛla maa di victory nima ni o ni liriba nimaani ka n baŋ ni n zo maa o ni tum tuma tambali n zaŋ o yi daa yɛn piligi kaman yuun pishi nyaaŋa ka tabali ka tabali zaa shee n-diri ŋɔ. To nyama hali man ni wum shɛm yi nam bɛ hali n zo maa kaman bɛ daa pun ku daŋ n zaŋ o niŋ nam ni a wuhi o tabali ni Kpani ka n yɛli maa. Nyama loori daa yi kana ni o ti ŋmaligi a baa puu shee maa o gɔhila yaɣaya o ku tooi ŋmaligi amaa ti ʒe saha shɛli ŋɔ hali ta tooi tabi ayɔli kara mini zani niŋ duu tali ŋmaligi a ka ninvuɣ so yɛra maa ni o yɛli shɛm ma ni wum shɛm ni Naawuni o ni yɛn tum tuun shɛŋa tambali ni di yaɣaya ni ka di na No wumma wumma a yi ŋun pa tumdi kpɛri ŋɔ shee ŋɔ maa eh Tamale zaa Dagbaŋ zaa yɛn mali mi ka Tamale so Dagbaŋ zaa yɛn mali mi. Dɔɔ musuli musuli A nyɛ sundi piɛbiriba la ni ban soori la ka bɛ yɛli ni paɣa maa soobu ka o daa bahi bɛ yidaa. Ay a ba do ya do boba boba. Ay ay boba boba boba. Wumma Ti yɛli ni mo tɔɣa ni chaɣ Ŋun karili. Mani yaa ni yɛn yɛli shɛm A ni o ni kpɛ ti niŋ binshɛɣu shɛli forest maa ni maa. Mari yaɣa ŋɔ tam yuri maa so ni tooi kpɛ nimaani ku kpɛ ti kariba ka ku tooi kari sundi mini di shigaari nyuri maa zaa ni o kariba zaa ni o kariba ka yɛliya ban pirigiri bi kpɛ toni niŋdi bi gbali pina ni ni ban chɛbiri bi zabiri la ŋun chɛ bi zaa ŋun pindi zaaha kpalansi maa nyɛ ŋun lan pirigi a kpalaŋa yɛlli nyaa maa a nyɛ o ni yihi ba forensi maa ni ka bi shɛba kulila yiŋa ti baɣiliri guli nyaansi n sa ghetto-nim ʒiini nyuri to o chɛ kpɛna ŋun yi forensi maa ni chɛ kpɛna a nyɛ Tamale daani paɣaba ni kuli bi ŋubi sipiria bin kuli bi ŋubi ŋɔ o niŋ kam Ai, bɛ ku tooi ŋubi o gba. O niŋ kam. Bɛ Naawuni zo o nyaŋ o tum tuma. Naawuni sa niri nyaŋ a ti o tum tuun shɛli a ku tooi. A nyɛ bibihi shɛba ban bi siɣi shɛli ka be yili yili ni duhiri la. O shihi ba zaa. Ni o shihi ba. Naawuni a yiŋ Adamu mi o sheego. O sheego. A yiŋ Adamu A yiŋ Adamu mi o o sheego. Wan sizi moto yili yili maa ka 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 sheego. O sheego. To a ni bɔra nyin daŋ karo gba o yi sheego yi chaŋ nimaani yi kpaŋa bini ti bui zaa nimaani yiŋnima bin bui zaa ku daŋ chaŋ bi sheego n zo maa. Di so ka superior ba maa ti sheego. Yi yiŋni bi sheego di so ni superior sheego. Superior ŋun sheego bɛ pam. Oi! Yama superior zali zaa. O zali zaa. Superior O zali bara zaa. a dɔɣa yi. Superior zali zaa. O bara a dɔɣa yi. Alaafee bolo ka n baya. Tayani, yila to a yi ŋɔ kpɛna n-yɛli ŋɔ. Ka bɛ yi shee pahiya ni tim superior ni o kpɛla tihi maa ni ti kariya. Chaɣ n tahigiya laya mali n-tim o n nuu pala o zuɣu ka o tum tuun shɛŋa o tum maa. Ni o kana ti kariya ka yi chɛ tuun shɛŋa yin be mɔɣu maa ni tum maa. Yi kuli ʒiya shɛm ŋɔ maa ka yi zaɣ yino kam ni ʒi ɔfisinim ni anfaani bɔri Dagbaŋ ni bɛ di ka toon chɛndiri ka Dagbaŋ ni bɛ nya ka yi yino kam ni di ku kpaŋ silimiin gɔɣu maa ni yɛra. Di zuɣu yɛli mi baŋ lala mɔɣu maa ni n kana mi yi bi lahi tuni ku mali wɔɣa. N waya. Na na ni so. O ku deei laa suhu nyimbo suhu ka Naawuni lahi pa ti ma. Yɛlimaŋli noo ti be mɔɣu maa ni maa o pala ninvuɣ dola n-ka ti be nimaani a baŋ la o. N yɛli maa yi yɛli yɛtɔɣa pam. Ti mi ni ka ti be biɛhigu puuni maa Naawuni namla sokam ka tuli o yɛn zoli o luɣ shɛli polo. N yɛli ni di naan niŋ ka ti be kootunima m-be ofiisinim puuni maa Naawuni nam ti mi ka zaŋ tinim niŋ mɔɣu maa ni a baŋ la ka tinim be mɔɣu maa ni niŋdi wula n-doli ti peace n-nyɛ nimaani. Bɛn yɛtɔɣa maa ni ka ti niŋ shɛm ŋɔ maa di pa taali a baŋ la dama yaa ŋuna a baŋ tom yaa wins yɛtɔɣa n-nyɛla yi baŋ la. Yɛlimaŋli chief yɛlimaŋli shɛta maa maŋmaŋa o ataaki ti shɛm maa bo shɛta maa ka yɛla Naawuni zuɣu di ŋmanila kaman yɛlim tinimuna yɛlim o yihiri tila daadama maa mi tinimuna ti ni be shɛm maa o di ku niŋ ka biɛɣu mi ka gba kpe mɔɣu maa ni maa miya Texas Arizona o so ka ti kpe ti be nimaani wuhiri ti kɔɣiri gɔno wee tinim mini so ka yilim level shɛli bɛ tiri maŋmaŋ gba bɛni maa gba ka o ka yuna nyɛ chief nyini nyɛ tinim boos Gushe, Abibalo, to tuma biya. Bin zaŋ hankali shɛli yɛri ti ŋɔ maa, man bi gbubi yino kam taali domin lala tihi maa ni ka bi yina. Tihi maa hankali n bɔŋɔ. Domin bin yɛri zuliya shɛli maa, bɔya nyɛ shɛta. To, nyɛ bɔya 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 shɛta. Ŋɔ nyɛ shɛta. Shɛta ŋɔ. Oh! Ti bi ti tihi maa bala. Yina bi guui. To yi baŋ ni nyɛ daba yi man labi kana ti man to kana ka ti nyɛ yino. Yayi zaɣ yino kam. Oi. Yayi kula kpɛ mɔɣu maa ni. Mɔɣu maa ni ŋuna yi chɛbisiya. Domin mɔɣu maa fiila ka yi diri ŋɔ maa. Gushee ka naan ŋɔ ka o be yiŋ yɛra yɛtɔɣa. To yayi yɛlimi yayi chɛbisi mɔɣu maa ni ka yi kpalim yi ŋɔ m-bo tuma ka taɣi biɛhigu yi Dagbaŋ Dagbaŋ bɔraya. Dagbaŋ bɔri ni yi ŋɔ tim nuu ka Dagbaŋ chaŋ tooni. Ti yaannim maa zali yuli, di tu ni yi ba sa ti zali yuli. Ti ŋɔ maa ni ku tooi chɛ ka a zali yuli. A ba so daa bi tum li, a yaan so daa bi tum li. Di zuɣu yɛli mi ni yi pa ti lan chaŋ li, amaa a ni mali shɛli ni n yɛli ya ka yi baŋ sɔri nyin ŋun yɛli ŋɔ ka yɛli maa, Yɛn yɛlila yi zaa ha. Yi nyɛ yin ŋɔ gamba lala gamba gamba bee jamba jamba shɛli kana yi ŋɔ dali dali maa ni yi daa kana kan shɛli maa yin pa ti buɣisi yin varisi ŋɔ superior yin baŋ ni sula yi ŋɔ ki biɛri jɛnɛ superior ka o tuma o tuma N nyɛ shɛm bala hali superior maa ŋɔ yɛla ti yɛli ti ni o gbihimi zaŋ zaŋ li nyɛ zaɣ yino ka o kom li din ŋmali o zuɣu n nyɛ shɛm bala shɛm ya ŋɔ maa yi chɛbisiya superior n buli o bin yoya ŋɔ Bo nyɛ boosu yi baŋ ni dabba nyɛ yi maan labi mɔɣu maa ni ŋun kana ka yi nimbili pali taba ka ti nya ŋun yɛn guui. A ti tabili maa ni. Chale chale ti yiŋ maa bɔŋɔ. Ya. Ŋɔ ti yiŋ maa bɔŋɔ. No. Ni mo ti yiŋ maa bala. Ti yiŋ maa bɔŋɔ. Ma binshɛɣu din gabi maa yaa maa mi bini ŋɔ maa daa ka kpe o. Kai. Daa ka kpe. A din wa ti ŋmaaya o. Maa mi yi yu la yɛltɔɣa m-bala. So ku bɔya bula ka tɛli. Ai ti ku ti ku kpɛma maa mi maa mi di ka yɛltɔɣa shɛli ti kɔŋ kpɛm shee ti kulimi na bee wula ka niri ni yɛli wula ai chama bɔ maa pun chaŋ bɔ ma ka bi nya ti kulimi na jama a ba o ai wula ba ti jɛrigi goro ka ai wula a na sani ai Hey! Ngumbe! Hey, Poppy! Kumna! Ngumbe! Na ba do ba na ta wa lo ba shi. E she ya. Ya. Wa ni E she ya. E she ya. Nye ngwe ba. Ya nyɛ ŋun bala. Man fa wa. Bɛ daa bi booli a gura suu. Ka yi ka booli a bɛ pa booli gura suu maa. Ba suu ŋɔ. Yaba. Yaba. N bi kana la yo. N bi kana yo a yi ku yi yo a daba da n bɔŋɔ. A daba da bala ka a a a a a kana. To ku yuli ma wa ku yi yi ŋɔ ka n yɛlɛ nyini n bila bɔra yi ŋɔ. Bɛ bala ka ti kunna. Chɛba ku la ba yi shɛli la. Ba paɣarila solo ka sɔŋ a Ah, mi N sɔŋ so di tiŋa. Ʒim doro saɣam ba. Ah, yɛm na na an nyɛ problem. Din ta problem. No, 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 an nyɛ problem ba. To ka problem Ba ya to problem ma mi shɛli ya. Ma mi ni mɔɣu maa di dam ma baŋ la. Ka ne dama dama n labili. Dama ŋun labili a tuɣi. Yɛra bi chani lala. Dama Chali dun bɔŋɔ maa o. Buba ŋɔ a nuu yi dini. Kari nyɛla ko. N zaŋ mi tiri haya. Ayi. Ba ye tɔɣa bɔɣa yɛri shɛm maa. Chii ma biɛla biɛla kin dira. N zaŋ niŋ la haya. Bi bi niŋ la. Yɛma mi n bini. To yɛma yɛ maŋli. Mali mi n bini. Ka sɔm yɛli. Ama yɛma din niŋ shɛm maa wa ma yɛma a ban ka le ka dama ko ka ŋun gba su yili ŋɔ din niŋ shɛm maa a ban. No, ni mo a bi su yili. Mali su yili ŋɔ ha. Mali ma maŋ mi yɛli. Nyɛla yaajɛ. Ayi kam na. Ya gaajɛ la. Ya gaajɛ na. Ba ye tɔla n tu. Bolo kani kam na. Walima So ku to hayi tu ŋɔ wo. So ku to hayi tu Mali ŋɔ tira na ŋɔ mali tira ŋɔ ma mali tira. So ye hayi tu ŋɔ ti niŋ shee je kpe pam nimmo ka yɛri maa. Ba mali tira o mi so ka tama ma. Ah no ma. Walima wala jɛ wa. Eh ŋuna bɛ tuma ni. Jama. Jama. A yina. Wala tulanya ka ka bɛ. Wala kana. Wala ne ye. Bawa an yɛrɛ niŋ shɛm maa di bi tuni yɔŋɔ bugum pita. Eh paɣasarila. Yaazan. Yaazan. Jama ŋun duu n bɔŋɔ. Ŋun duu. Kama wula duu n bala. Ai hayi bi biɛni. O biɛla daŋ maa ni. Pondo o ka ti daŋ maa. Wo ha ba ŋuna binyɛra binyɛra bi chani la. O kani ba o kani. Kama hayi. N ma. An hayi to ŋɔ mo ka ti daŋ ni. Walima ni zaŋ suɣulo doli biɛhigu. Suɣulo kama le. Nyɛri duu maa ni maa duu maa lan kuna maa daa lan ka soli na kpi duu maa ni. A niŋ ka soli ni kpe zuɣu ma hayi n biɛni n laɣiri mi na o paai. So Ai ka n waya. Ai nyɛri so ko ma wo ye ka ka bar na yɛlɛ. Di yɛri lala n pun na o Mun su tu ma bɔn ŋun su jiri ŋɔ maa. A di yɛri lala ti ni bi tɛkiri lala yɛltɔɣa nim maa. N ba yi ku chu suŋɔ suŋɔ mani yɛn shini kpaŋ. A yɛrɛ wula. Ai n ba yi jɔni n ma jɔri ti suŋɔ naawu zuɣu mani yɛn su yili ŋɔ mani yɛn lɛbi yili ŋɔ landlord. Tom tugula silifa ba. Ai ka Ku biɛla. ba dan ba miriya maŋ. O miriya. Ai Naawuni zuɣu. o bi yɛn jɔni nim maa ni ku paa suɣulo. Di niŋ ka a nyaanga ti bi viɛla walima ni. Naawuni zuɣu ka n yɛla maa. Nimmo. Yɛn nyɛla mini to din nyɛla lala ka di ku ni shɛŋa mini o laɣim gbɛri duu maa ni dama di ku o lan ka o yɛn ti maa. Ka lɛ wuni yi dan yo bɛ bɛ wula ka mini o laɣim. N pun naawuni zuɣu di a gba zaa fiila bɔ a ti zuɣu a mini ba yi dabda naawuni zuɣu yɛltɔɣa shɛŋa ni niŋ. N dabda so tum gama wan ku bɔŋɔ maa o so tum gama wan ku bɔŋɔ maa. Nimmo ka yɛra maa. Ba A n le chahi lɛ shɛli shɛŋa maa ni ni ti ka ka di mali. a nu puuni. Ni vaa pam o. Ninkurigu ŋɔ din ku duna a bɛ deeri zaɣ chɔɣu ma tira a baŋ la bo. A zaŋ duu maa hayi too ma n bi yɛla ni bila n kuna yiŋa. N chaŋ ti bɛ mɔɣu ni mari bi wuumi ni bee la n kuna a baŋ la bo. Binyɛra bi chani lala ai. Yini ma mini a yɛn gbɛri duu maa ni a ku bɛni ka a yi ka chɛ man duu ti maa. Nyɛlɛ a ku mala yi dana. O yɛn sɔŋ o min ba o yɛn sɔŋ doo mi o ko sɔŋ doo mi duu maa ni mini jumu mini jumu. Ah ma gba zaa mi Ni mo n ba ni mi shɛ ti paŋ di tu na kuna maa gba zaa ka niŋ amiliya. Malala. Ba ba ti tu do ka to kpɛ ŋɔ maa. Mama ni kɔna ŋɔ maa naan zo din niŋ fɛn yɛri yɛri maa ku ka a chani shɛri la kpɛ n pun naawuni. Nimmo ya chani shɛri la kpɛ. Mini shin ni shin na yɛli ka ka yɛli ti ni ti yim ni ka chɛ ti paɣaba so ka bi na ka bi na dɔɣi ti ka ti kuna maa ka na bi niŋ Ai ko kɔyi sa. mama mama mini la bi yɛra maa di bi Tina chani. paana tina tina mi kama ti o niŋ a bini ka a nyu ka ti ka ti yɛli yɛli shin na yɛli ka bi kariti ka ti na. Ka ti na wula. Tini ko Nyini silam nyini maa. Kai ki chana. cham kam ki ti understand taba ti wuhiri lala ni ti wuhiri lala. Nyama a bɛ bɔ lala bɔsi zaa cham ti bɔ. A bɛ a bɛ to a bɛ to a ne ma nan ka yiri ŋɔ a bɛ shɛli ka yiri ŋɔ. Di kula kana yiri ŋɔ a mini ba n sa. Siya nyini yiri ŋɔ tini ni kana maa ti bɛ chɛ ni ti so. Ɔ. So ku pɔ. O wula ka ti. Waya. Ni yɛn bɔra laɣibihi ŋɔ bɛ a sa ka n doli yi sunsuuni ka ti nyɛ nya a ni yɛn shɛli ka di maai domi tɔbu chɛbu n-kuli nyɛ Bɔra bi saŋ o bi saŋ binyɛra maa paa a daa bi ŋɔ dira niŋla fain ya puri ŋɔ maa di tuli ti vuɣili ka taɣi a bini maa bee ti chibimi chaŋ dori a kpɛ kpɛŋ ŋɔ ti bi tuni a yusi duu ŋɔ du ti tuni ti vuɣili ka niŋ irim kaman ka suli concrete ka ba zaa ka ti suli POP n chaŋ o polo ha ka labina Ba ba mi na bi mali o a kuli bi try kura a bi try a bi force dundoli ŋɔ ŋɔ ka n daa chɛli ka yi yili ŋɔ ba man daa mali dundoli maa niŋ bee ka laa pupɔ nyɛma ti kpɛ niŋla metal gate a baŋ la abu ka nyɛ AC n shɛbi kpɛ ŋɔ maa ti kɔŋ ŋmɛmi vuɣi kpɛ ŋɔ maa An ka ya ti ku sumi POP zɔm ni ko ti buɣisili nimaani ka ti yili ka shɛbi AC nimaani n baa saɣim duu maa pam gba kaman na kuna ka ta cha nyɛ duu maa puuni Nyini ŋuna zaŋla penti maa penti di puuni maa ti bi chɛkiri lala wuli a bi try a bi try naa zo kama to to dini chɛ kaman n zo yiŋ ka chaŋ ti be mɔɣuni maa n ŋɔ zo bili maa sometimes shɛba kuli niŋdila binyɛri shɛŋa ka Ba hey bee zaŋ de lora ka ti da sayi kom ba ni mi shɛŋa niriba suya biya pam chɛli to di niŋ a dila niŋ lala maa kpɛ maa yi maa chɛkiri la oh oh A ni daa yan kara ŋɔ kuna kana ti puhi kpe, n daa zaŋ a ʒili n-zaŋ yɛm kɔta a. To ka a ni chaŋ a ni yi nti pili tuma maa m-mali li chani shɛm maa, di ni tu kamata ka a lahi mali li chani maa. Eh? Niriba bɛn yɛli ni a bɔri ni a deei ti la vi maa. Zuŋɔ a ma ʒiya ŋɔ, daa na bi neei ka lirigu kuli liri ti yili ŋɔ. Di biɛɣu na bi neei. Di pala a kpɛla daani nti kariba bi ʒishɛhi ŋme n-wurim bɛ nɛma naɣila daani ka a kpe nti kariba ni bɛ yiɣisi bɛ ʒishɛhi. N-chɛ bɛ zaŋ loorinima n-va shɛba sɔɣi chaŋ ti labi. A ʒiri ku yɛn be tiŋ puuni n-niŋdi a ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ban bi paai ti zaa ka bɛ kpɛrina dundɔŋ ŋɔ ni nti turi ti. Daldali ŋɔ vayuriba kul kpɛna ti liri ti dundɔŋ ŋɔ ni, amaa ʒiya ŋɔ yɛtɔɣ bɔɣa bɛ daa bi yɛli. To n zuya n-zaniya Gushee-naa, o daa kpe dundɔŋ ŋɔ ni daa yɛtɔɣ yoli balibu kam o daa yɛli ti Gushee-naa, To a daŋ kuri yina ti bi mi a yɛn tum tuun shɛli nya ŋɔ pal shɛli din kul doya ŋɔ maa. A na tum tuma ka di ti yɛn yiɣisi futina, a chɛri li mi ka labina ti yuli pal shɛŋa din doya ka bi malimali ŋɔ maa m-maandi li. Amaa ka a chɛ n-lee wurindi niriba binyɛra mali bi tu kamata vi ka yɛn deei ti maa. A ʒini a ni je suhu. Ami. A ni yɛri yɛtɔɣa maa shɛm ŋɔ maa, di niŋ ma lahiʒibisi pam. N di bi tɛhi ni a naan n di lala fiila ti ma. Domi bɔhim ma ni wula. Tuun shɛli ni yina ti tumdi maa, di pahila n tuma puuni. Din tu ni tum shɛm ka n tumdi ŋɔ maa, di pala n jɛla so. Pa bɛ mi ni ʒi pala maa zuɣu kɔhiri ma m-biɛri ma, bɛ nya ma bi biɛri ma. Amaa n wuhiri ba la din tu ni bɛ niŋ kɔhimma ni damma luɣ shɛli. Amaa pa ni palli zuɣu. Bɛ kpɛm daa puuni, pa daa maa puuni ka n kpe nti ka ti so. Barisiri nyaaŋa, alahiʒi nyin ŋun kul ʒiya ŋɔ, n daa chaŋ ti deei kpamli maa n-kuna yiŋ ŋɔ, wula ka a daa yɛli ma? Ni n tummi din tu ni n tum shɛm. Man dee tum din tu ni n tum shɛm. Nir kam zaasa ŋun yɛn tuhi ma tiŋgbani ŋɔ puuni, o ku nya nasara. A ni yɛli hal ti yɛli vanyuriba ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ, M ba, m bɔri ni a yɛli a Duuma Naawuni ni bɔri shɛli. N gba yi di daa yɛn fom m maŋa nti be forest, ka n tuma nyɛla vari ka n yɛn nyura. Ʒi shɛli ni ʒiya ŋɔ, n naan ti ʒili zuŋɔ dabisili. N naan ku chaŋ shikuru gba, balle nti n nyɛ zaashe shɛli ni ʒiya ŋɔ maa n ʒini. N mi ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa, tiŋgbani maa zuɣu ka n zabira ni di bilichinnima, domi bɔhima maa a shiri yɛn ʒi palli zuɣu n-niŋdi kɔhimma ni damma ka loori doli ya. Chɛla ka loori maa yi faai gba, ya ko yɛn kpi. Pa nyin ninsal ŋɔ ni, Dagbamiya ni zuɣu m-be ŋ-ŋubiri ya ma fa. Nyɛvili ni alaafee n-nyari galli, kɔriŋgi n-yɛli li. To di zuɣu m bi jɛla so m mi ni niŋdi o maa. O, tiŋgbani maa maŋmaŋ zuɣu ka n zabira. Zaa m-bala nyin maŋmaŋa m-ba a daa kpɛla dundoŋ ŋɔ ti ya ma dahin shɛli ka n na bi nya kpamli ŋɔ gba. Daa ni binshɛɣu din niŋ loori fɔa n-du niriba m-mɛri ba ka bɛ puni nyɔri ni saba do palli zuɣu. Ka ŋɔ maa zaasa ka nir ku tooi yɛli li. Man yi bi tum gomnanti maa, ŋun galim ma, ŋun pii ma maa ni tuma, ŋun yɛli ni n ʒi n tuma maa. Alahiʒi a ni daŋ ti baŋ yɛli shɛm ŋɔ maa, man nya ka o ni tumdi o tuun shɛŋa maa zaɣ viɛlli n-nyɛ li. Domin pala maa zuɣu ni daa kpariŋkpariŋ di shɛli ka biɛɣu yi neegi nyɛvuya shɛli din yɛn yi Naawuni kɔŋko m-mi. Kaman o ni pun yɛli maa, zuɣu mi m-beni n-ŋubiri yɛma. A yi lan ku yi, kul lihimi di bus stop. Zaŋ ti yi a jib gas. Di ku neemi zaa. A nya bɛ o. Hal ka bɛ ni tooi to buɣim ni maa. A ku zani duli ŋɔ maa zaŋ lihi nyɔɣu ni soli ŋɔ maa din daa yi larim n-gbarim zamaatu shɛli di neemi zaa ha. A lan chana ka di be kasi. A nya bɛ o. Di zuɣu ŋun ni tumdi shɛm ŋɔ maa, tinim ka o bɔra, daadamanim nyɛvuya sɔŋbu ka o bɔri ka niŋdi ŋɔ maa. A ŋɔ ka a shiri yɛn bol o ni teei loori la n-tum li, ka ninsalinim yɛn kpiri yiri ŋ-ŋɔ alahiʒi. Miri saha di kanni ni. N ko mi pun teei ti maa ni ti daa pun yɛl o ni tum o tuma viɛnyɛla. Florence maa o ni kpe nti yihi ba maa na, alahiʒi biɛɣu daa yi kul neegi ni bɛ kpuɣi moto palli, bɛ kpuɣi ŋ-ŋɔ, bɛ kpuɣi ŋ-ŋɔ ni shee chaŋla lala Florence maa ni, bɛ daa mali bɛ naa. N-ti boli shɛli ti ka bɛ naɣi yihi a bini ti a. To zuŋɔ zuɣu o yi kari ba ka bɛ lan ka din ni, bɛ ni lan tooi kpuɣi ba leei bɛ ti zaŋ kpe. N zani ya ni, Abba, Dagbaŋ maa di nyɛla ti zaa Dagbaŋ, Ghana maa ti zaa Ghana. Bɛ ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ m-ba, ti ni du shɛli a chaŋ a ku nya li lala ti ni du shɛli ni. Ti kani ka bɔ so ka di yɛn be ti kpe. Ka ti ku tooi yɛli li. M ma ba, hali n gba daa ku ʒi daa ni ka n viɛli kani, o daa bi leei ni pu yiŋga ni ka m mini o daa yina. O daa ku bu ma mi n-saɣim store maa zaŋ chaŋ, a bi wurim li, n-va li niŋ loori maa ni zaŋ chaŋ ni bɛ ti kpaai ba. Ee, maa nyɛ o ni yɛli shɛm ŋɔ, a kamani a ni yɛli shɛm ŋɔ, lala dabisili maa n tuma din tu ni n tum shɛm ka n daa tumdi maa. A daa lihirila mani superior, amaa pa mani n-daa bala. Man diisi n-daa bala. Di zuɣu di galim ma. Zaligu maa mi ni wuhi ni n tum shɛm m-bala. To di zuɣu di mooi ka galimi, dama di tu ka m mali n yiŋ dundɔŋ pɔi ka naan mali sambani ni. N yi bi mali n dundɔŋ, n yi ku tooi yi sambani ni ni n ti mali so. Bɔhisi ni gɔhi ma ka n ku tooi labisi. So ni ʒiya ŋɔ tumdi di nam ŋɔ m pommi ka bi labisi ni m maani superior. I will not spear anybody in this university kingdom house. Whether you are my mom, my daddy, or my sister, or my whoever, I will not spear you. I will not allow you to do your shejentaka works in this country to support my name. No, Governor appointed me to do a work. And I must do the work. Eh, mi ʒe ŋɔ nyɛ ŋɔ gumbi ni ŋɔ nyaŋ gba. So vuhirigu kani n ni tooi tiri n ninni bee naɣ ti na ti yɛn wuhila tab bibiɛlim. So ku tooi niŋ ma binshɛɣu, man bi zɔri so. A yi zaŋ ma mi chaŋ a fasa bee buɣilan bee ŋuni, Naawuni lɔɣa shiri ku ni lab a zuɣu ka a ti ka nyu. Ka naɣ ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa n-niŋdi mi m-bɔri saɣiŋgu maligu ka n niŋdi bɔri. Zaa m-bala, di piɛbiya ʒiɛri ka ti ti saɣim ka di nyɛ taali. Bɔzuɣu? Bɔzuɣu? Wula. Wula. Ɛɛ a yɛ Di biɛni. Nyɛ gba nyɛli ba. Di biɛni ka kali. Ayiwa a mi daliri shɛli din chɛ ka n bi kani la. Ka ni bi mari zaŋ chaŋ m biɛhi naba maa ni, ka ni bi, a ni bi mi daliri din chaŋ a bi kanna yili maa ni, m bi kana nti nya din beni. To amaa nyin di lee tum a ti lahibali na. Hii! Zuɣu a bi mali, a bi mali, a bi mali. Bɛ bi kanni ninkurugu amaa a bi mali. A ni yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, a fa yi yɛli ni o yɛn sabila sabbu ka a maŋmaŋ bɔri o boorila ti doo maa ni a ma din ku a bukaata, yɛli n ku a bukaata. To binshɛɣu din chɛ ka m ka o zuɣu ku ti lihi ka chɛ na yɛli yɛla pam a ni di bia ka di paai fi. Oo wula, lala ka a yɛn yɛli, to a nya a ku tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa din paai naa sani maa ni zaŋ ti yɛl o. A yi gbarigi ti gbana ŋɔ man ka a gbarigi kpa tiri ma, man daa nyɛla ŋun daa shee nim puuni. Baba, ka wula ka ninsal doya ni o piski yɔri vuri lala? Ŋuna yɔri vuri shɛm maa? Ai, bimbo violence ka a ʒiya yɛri shɛm maa? A di bɔhiri lala, wula ka ninsal doya ni o piski a ku kana ti yɛri lala? Baba! Eh, m baba chɛ ka man yɛl a, a nya mani, a nya zabili m pun na man chɛ ki zabili pam. Ai, ai, hei, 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 wula, yɛbɔ ni leba, wula, wula. Ni man yɛba. Yɛbɔ ni o fo bɔ alizam maa. Ni ma, n yɛba. Naawuni zuɣu a ni deei kurili a yaangi zuɣu, di yɛri man lala, bɛ bi diri man la. Nyin ŋuni? Man kpari lala, wula a bi yɛl o yɛtɔɣa yɔ. Man nyɛ yiŋɔ kpari la, man su. A ŋmari ʒiri pam, di yɛri man lala. Ɛhɛn, di yɛri lala. A bi mi ba yɔ. N je lala maa, di bɔhiri ma lala, di chɛ ka ti niŋ binyɛr shee je kpɛŋŋɔ Naawuni zuɣu. Baaba nyama a maa wumda boo? Man ŋuna nyama a nya nir yi zabizabili mɔŋ ma, ɛɛn, di biɛri man pam. A yi di laɣiri mɔŋ man, di tu o ni a zabizabili mɔŋ ma. O ni tumdi shee je tali shɛli ka a shini o ŋɔ maa, m po na, man ni nyama. Wula ni a bi yɛli zuɣu maa chɛ a man nyɛ yiŋɔ kpara la yɔ, o bi mi ma. Ai. Nyama, nyama, chɛ ka man yɛla m poni Naawuni zuɣu, nyama, a nya shee je n-ta ka, eh, ti niŋ zuɣu ka di yina, a baŋ la abo? Chɛ ka n gbali, ai, Ti niŋ zuɣu ka di yina. Ka yɛbu ni o chaŋ kuli na ma, m bila je je A be n kuli, man ni yɛra, a malila noli yɛra. Chɛ, chaŋ kuli sori. A be n kuli. Yɛbu ni o chaŋ kuli. Chɛ. Nyama, n yaba. Sori chɛ ka n kuli sa ya. Nyama, ka yi ŋuna. Ka n yɛla yɛtɔɣa shɛli. Man ni ma ma. Nyama, n yɛla la yɛtɔɣa shɛli. A nya ya. Sori. Zanni ka yɛla. Nyama, a zaŋdi n pun Naawuni zuɣu, a ni yɛtɔɣa a yaangi zuɣu. Yɛbu ni o chaŋ kuli wula. A be n kuli. Nyama, a kpɛna so yiŋa, nyin di yɛri ka a yili dura, a baŋ la abo, bɛ sula yili maa ka a chaŋ lam lam kpɛna di puuni maa, a baŋ la abo. Pun Naawuni zuɣu, sheeche, nyama ninkuri yoli, bɔɣa ninkurigu ti yɛri lala, a ŋmanila mani ka bole bala, ka ninsal doya ni o piiski ku ʒiya yɔri vuri, ai. Poppy, m poni Naawuni zuɣu, man ni ku yɛri a maa, a nyɛ zabili ŋuna ɛɛ? Man bɔri li pam, m poni Naawuni. Fo yi ku kpɛna lala maa ɛɛ? Naawuni zuɣu, nyin ku yɛlim ma, ai, to fo ŋɔ ni zaa shee je kani ye. A bi chɛki yo, ba bilivi ma o. Naawuni zuɣu, nyini n-dɔɣi ma, a bi lahi bilivi ma, m poni Naawuni, to a bilivi doli. A bi kpahim. Ah, m poni, ai, nyama, Poppy.